tere tulemast kuulama saadet Täitsa Pekkis . mina olen Mihkel Vetemaa . mina olen Katrin Hindrikus . täitsa Pekkis saates inspireerime sind tegema elus julgemaid valikuid , tuues sinuni just kõige ägedamate inimeste lood ja pekkiminekud . tänases saates on meil aga lugude vestmise vestmise üks maailmameistreid ja üldse üks kõige nunnumaid ja ägedamaid ja rõõmsamaid mehi , see mehi , mehi on haige Mihkel , võta kokku ennast , see mees on Kristjan Jõekalda ma arvan , et on vähe Eestis neid inimesi , kes ei teaks härra Kristjan Jõekand , ta on ikkagist , ma arvan , Eesti üks telelegende , ta on päriselt üks armastatumaid ja tuntumaid ja edukamaid saatejuhte , ma usun , et on vähemalt üks saade mida sina kindlasti tead , mida Kristjan on juhtinud , on see näiteks siis Rooside sõda või siis tema ja Teet Margna seiklused , reisiseiklused siis kaks kanget , ma ei tea , Indias näiteks või kus iganes nad käinud on juba nii palju-palju aastaid või võib-olla sa mäletad Kristjanit siis , kui ta oli veel <laughs> Ice Dog M <laughs> ja need , ka eda. need , ka need ajad olid ja , ja siis Kristjan on tegelikult valitud ka siis neljal korral Eesti meelelahutusauhindade jagamisel aasta meessaatejuhiks ja aastal kaks tuhat kakskümmend kolm valiti ka ta aasta suunamudijaks . eriti märgiline siin on ära mainida , et Kristjan Jõekalda isegi Vikipeedias on täna välja toodud kui Eesti telesaatejuht ja suunamudija , mis ta nagu ise sellest suunamudija asjast arvab , sellest ta rääkis saates meile . aga see on ikka , no nüüd on mees suunamudija nüüd . jah , ja ta on olnud ka aasta meelelahutaja . ja ta on itsead. mänginud ka tamburiini ansamblis Kala , okei okay. ma olen kaugelt ära seal ka mänginud , väga huvitav , väga põnev , sellest me üldse ei jõudnud saates rääkida , aga me rääkisime lihtsalt nii paljudel erinevatel ägedatel teemadel , tõesti oli au vestelda sellise telelegendiga nagu Kristjan ja kogeda tema soojust ja lihtsalt nii toredat olemust nagu päriselt ning tänaseks päevaks ta on siis oma telekarjäärile kõrvale võtnud ka ettevõtluse karjääri . ta on hakanud ettevõtjaks ning loonud maailma kõige originaalsema nimega lauamängu . nimelt Jõekalda lauamäng number üks , Jõekalda lauamäng number kaks , Jõekalda lauamäng number kolm . tegelikult ma ei tea , kas number kolm võib-olla on , aga kindlasti on tulemas . ning nüüd ta teeb ka varsti mingid pusled , et see on nii lahe ja see , millise innu ja armastusega ta rääkis nendest lauamängudest ja pühendumusest , mis see sisse paneb , oli ka väga vinge , nii et tõesti ületas kõiki minu ootusi . super <laughs> . ja nii , et kui see saade täna Kristjaniga sind mingil moel inspireerib , kõnetab või sul on lihtsalt nii tore meiega aega veeta ja sa tahaksid , et teised sinu sõbrad saaksid ka toredasti aega veeta , siis jaga seda saadet vähemalt ühe enda sõbraga , noh , saade link lihtsalt teha, Insta DM-i , Facebook Messengeri , Whatsappi , kuhu iganes sa leiad selle kanali ülesse või siis kõige lihtsam , et tegelikult jaga Instagram'i story's ja kirjuta kasvõi välja , et nagu näiteks ka , mis sulle selle saate juures meeldis ja miks ka sinu sõbrad võiksid seda saadet kuulata , et täiega aitab meid . ja meid aitab ka see , kui sa nüüd subscribe'id Youtube'is meie kanalile , sa paned follow Spotify's või Apple podcast'is , kus iganes sa meie saadet kuulad . Need tunduvad nii väiksed asjad , aga tegelikult saate leviku jaoks on need hästi märgilise tähtsusega , nii et do it , do it now . ja , ja lisaks , täiega kutsun sind tulema meie La Familia kogukonna liikmeks . et nüüd siis me oleme loonud siis sellise enesearenguplatvormi just siis ägedale , ambitsioonikale , edukale , säravale naisele loome siis sinna sisu , mis sind inspireerib , annab uusi teadmisi ja ilmselgelt lahutab ka su meelt . me tahame ikkagist , et sul oleks tore ja äge lõbus elu . nii et olete oodatud ühinema siis täitsa pekkis ei , ei , ei <laughs> , ei , ei , ei , ei, ei ole täitsa pekkis , me kasutame selleks Patreoni platvormi ehk siis patreon.com täitsa pekkis meil on seal juba üle kahekümne erineva saate minu ja Mihkliga , minu ja Kaido Kubriga ka, , mina ja Egert rääkimas oma lahutuse ja muid väga intiimseid eraelulisi asju , mida võib-olla ei peaks rääkima , aga no Patreonis saab , Patreonis saab . jaa , Patreonis on ka siis selline saade nagu The Choice Factory , kus siis mina ja minu kolm kõige ägedamat sõbrannat istume kord kuus laua taha maha ja räägime üliavatult rahast , suhetest , seksist , karjäärist , noh , põhimõtteliselt selline hästi intiimne sõbrannade vaheline vestlus , kus me lihtsalt avame oma südamed ja sina saad seda kõike pealt kuulata ja võib-olla ka mingeid tore toredaid , toredaid taipamisi . et täiega , täiega täiega kutsun sind äh, sinna Patreoni , naistele suunatud enesearengu platvorm ja kui sa oled mees , siis üldse ei viska sind välja , vaid see pigem näitab , et sa oled julge ja tahad seda kõike pealt kuulata . nii et kohtume Patreonis ja head kuulamist . tšau , Kristjan . tere <laughs> mul on , mul on lihtsalt nii hea meel , et , et tekkis Eesti üks kõige armastatumaid saatejuhte ja üks nagu , nagu noh , kui mina mäletan ikka nagu , kes on televisiooni teinud minu jaoks nagu, <laughs> nagu, , nagu Kristjan Jõekalda . kiida lolli ja loll hüppab . et no, . seda võib-olla ka . see on alati hea , vot see on väga õige saate selline sissejuhatus <laughs> sa ütled midagi positiivset selle saatekülalise kohta , mis siis , et ta võib , ei pruugi sulle üldse meeldida , aga määrid natukene mettmaka peale . Meil, ja... meil on siin saates hea , et nagu kohustus kutsuda inimesi <laughs> , kes meile ei meeldi <laughs> . ma mõtlen , see oleks väga tore saade , mõlemad ja , aga see peaks olema vastastikune , saad aru , proovige . et me sulle ka ei meeldi . ja jah , saad aru , täie ja sihuke antipaatia ja, ja siis aga püüad viisakalt hakkama saada . Mm -hmm. kusjuures see ei ole üldse paha mõte . ühe korra võiks proovida siukest asja . see on väga tore , saame kohe hakata <laughs> filosofeerima , tegelikult see on väga oluline formaat , sellepärast et minu arvates ühiskonnas üks suur probleem on see , et inimesed , kes ei saa omavahel läbi , ei oska omavahel suhelda mm . -hmm. ja seda oleks rohkem vaja mm -hmm. , me peame harjutama . kuidas mm -hmm. proovida aru saada inimesest , kes sulle üldse ei meeldi ? ja ikka tõekspidamised on täpselt risti vastupidised sinuga . see on ju täitsa käest ära läinud tänapäeval üldse ja tead , milles füüsi on nii . see on see interneti süü . kas te ei ole mõelnud selle peale ? vanasti võis igas külas olla mõni loll , onju , kes röökis ja , või mitu ja , ja noh , kui said kahekesi kokku , siis kirusid või ajasid mingit hullu suust välja . nüüd leiab see üks hull üles kõik maailma küla hullud ja siis on neid juba nagu terve kari . ja lõpuks vaata , hea lause on , mida ma olen püüdnud järgida . Pole mõtet vaielda hulluga , sellepärast et pärast kõrvaltvaatajaid ei pruugi enam aru saada , kumb see hull on . tuleb lihtsalt lasta minna ja , ja noogutad kaasa ja sa ei peagi tõesti aru saama , milleks on vaja mingite loonytunes'ide mõtte maailma süvineda , mis asja , milleks . palju parem on lasta sellel kõigil minna ja igaüks võib hull omamoodi olla . kes ütleb , et ma nüüd ülemäära tark olen . olen natuke hull noh , ma arvan , igas ühes meist on natukene seda hullust , palju sa lased seda välja paista mm . -hmm. mina laseks seda rohkem <laughs> . sest kas... ma olen teinud sellest endale leivateenimise ameti , saad aru no. . kas Kristjan Jõekalda on kodus ka nagu selline elav ja ei, rõõmus jah, ja hõikab lihtsalt ei. ja siin ongi külmkapp , avame selle ja. ja vaatame , mis meil täna siin sees on ja. ja vastu vaatab piim yeah. . tühjus <laughs> . tühjus , kuule Kristjan , kas tooliga natukese lähemale tuled igaks juhuks võib või võib-olla saad natukese kaugele mikrofonist ? või mikrofoni lähemale . Va, no, või mikrofoni lähemale , jah . ma selle peale ei tundnud , et see on lihtsam <laughs> . Kristen... ei ole , loomulikult ei ole ma mingisugune elav inimene , selline rõõmus ja ei absoluutselt mitte , see on minu roll , see on see , kui ma pean midagi no, , noh , ma ütlen ja , ja see on iga saate puhul , no võib-olla teil on see teistmoodi , aga noh , see on ju see , et sa pead push ima ennast kuidagi üles , keegi ei viitsi vaadata sellist . sihukest torssi vanameest , kellel on tuju läinud ja siis püüab inimeste käest küsida , mida sada eestlast on arvanud , noh , kes ei lähe kellelegi korda , siis peadki olema natukene sihuke ohmakas tere , selline oi kui tore , et mul on nii hea meel teid näha , mul on jumalast savi teinekord , mis on, on või ei ole . aga ma pean seda tegema , see on , see on selline formaat . kas see on nagu näitleja roll siis või ? põhimõtteliselt küll jah . et ja , ja halb , halb on selle asja juures see , et või mitte halb , halb , see pole ka õige sõna , aga väga paljud inimesed arvavad , et samamoodi nagu näitlejad , kui nad on seda näitlejat mingisuguseid rollis näinud , et noh , ta ongi selline , ei ole noh samamoodi on , ega , ega ma siis ka kodus ju täpselt tavaline jorss no. . aga selles mõttes ikka täitsa tavaline jorss ei ole ka , et nagu sa oled vähemalt väga sõbralik jorss . Kui, kui me sulle helistasime , sinuga selle kõne tegime ja tegelikult , kui me sulle juba video saatsime , siis sinu see kohene soojus ja sõbralikkus ja vastutulelikkus . ja selles mõttes , et ma ei ütle , et see mulle ootamatu oli , sest ma olingi juba endale loonud sinu persona kui hästi tore , sõbralik ja soe hea inimene , aga kui sa päriselt olid ka nii-öelda nagu väljaspool tele selline , täna ka , kui sa siia tulid , et see on kuidagi . mul on , mul on hea meel , lihtsalt mul läheb tuju endal nii heaks . tänan , aga tegelikult on , võib-olla . ei ole nii tore inimene selles mõttes , et ei , no päriselt , nii et see praegu jääb mulje nagu mingi vahva inimene , ei ole üldse , et tegelikult on ikka see , et no sa püüad ju normaalsete inimestele normaalselt suhelda . tegelikult ma ei viitsiks täna üldse siin olla , absoluutselt , aga ma tean täpselt , mida tähendab saatesse külaliste saamine . ma olen pidanud seda ise terve elu tegema . ja mind alati nörritab ja , ja , ja paneb nagu noh , nagu tundma selle inimese kohta , ma ei tea , väga segaseid tundeid , kui ta nagu ilma erilise põhjuseta ütleme , ma, ma ei taha tulla , mida ma räägin , mul ei ole midagi rääkida . ega siis mul ka midagi rääkida ei ole ju , aga küll te küsite ja küll ma siis räägin . et selles mõttes me saame , ma arvan , väga hea saate . sõltumata sellest , et ma parema meelega magaks kodus praegu , mis ei ole üldse teiega seotud või kuidagimoodi . aga , aga jällegi ikkagi ma push in ju ka ennast , nagu saad aru , et ma võin näida unine praegu , aga , aga noh , mõte ikka natuke liigub et ses suhtes üldse mitte halva pärast mm , -hmm. vaid päriselt . kui noh , võib seda nii öelda , noored inimesed helistavad , kutsuvad oma saatesse , no mis mul siis on , et ma ei saa nüüd mindud või noh . Noh, nii shout out Teet Margna . me aprotsisime äh, Teetuga mingi viis aastat tagasi nagu äkki nagu . Teet ei tule juba... , ta ei , ta parema meelega jah et ei tule ja , aga mul on ikkagi üks selline helesinine unistus , nagu me Kristjaniga täna oleme mm -hmm. siin riietatud ennast helesinises , et üks hetk ikkagist teed tuleb ja ma saan ka teeduga rääkida . ma võin kergemat sorti mürki võtta selle peale , et ta ei tule <laughs> . super , aga Kristjan nagu ütleme , kõik teavad sind sellisena nagu . see võib olla saab... hea kui Nii. väljakutse et kui Teet tahab , et Kristel sööks natuke kergemat sorti mürki , siis ta võiks tulla meile saatesse . ei , aga teil vist see läbisaamine täna on nagu okei okay, <sustus> <okay, juh. okay. sustus> . et see aeg on möödas või <sustus> ? et noh , enam vist ei ole vaja , iga , aga igaks juhuks ei hakka seda <sustus> , kunagi ei tea , on ju . kuidas sa üldse nagu , või ma ei pea võib-olla liiga pikalt sul olema , aga nüüd ma nii väga tahan küsida , et kuidas sa sattusid üldse telesse , miks sa teed seda , miks sa teed ? tegelikult on siin päris mitu põhjus , kõige üks suuremaid põhjuseid mul , mul sai ühel hetkel mõistus otsa , et mida ma siis oma eluga peale hakkan . ma läksin õhtukooli , mul mõlemad vanemad töötasid teles , ema oli režissöör , isa oli operaator . vabandust , ja siis ? ja ma viimases klassis ei saanud enam õppimisega hakkama , õigupoolest . aga üheksandas klassis siis või, või... ? ei noh , meil oli siis üksteist noh või noh , ütleme praegune kaheteistkümnes , viimane klass keskkoolis käisin ja , ja noh , sa saad aru , õpetajad ütlesid , et noh , eks ma olingi puu peal , noh , ma olin loll , noh , ja ma ei saanud , no päris ausalt ja ei , ei , ma ei saanud aru keemiast , ma ei saanud aru füüsikast . aga mit... kuidas sa siis üldse nii kaugele jõudsid ? vedasin , vaata , me lõpuks jõuame kindlasti selleni ka täna oma jutuga , et ma olen terve elu kuidagi ennast läbi vedanud sellest elust väga mugavalt ja tänu teiste inimeste abile ja kuidagi ma sudisin ennast läbi sealt ja õpetajale ka ju , kui , kui laps on loll , on ju , ja veel ebameeldiv , noh , siis , siis ongi , siis polegi seal koolis midagi teha , ma olin loll , aga ma olin iga õpetajaga , ma püüdsin olla võimalikult meeldiv . ja , ja tead , ega sa ei pane siis ju kahte kohe niisama ka laua välja , mis siis , et ma ei saanud midagi aru , aga ikka küll lähed ja sinna . tere , kas kuidagi , noh , saan ma midagi teha järgi ? aga jälle sa ei oska ju midagi . no aga ma proovin vähemalt tead , ma panen sulle selle kolme ära , mine ära , see aitab küll ja ongi jälle noh , et , et ja ah, ma olen pikk jutt onju , aga siis ühel hetkel ma läksin õhtukooli , aga tol ajal pidi olema nii , et kui sul on õhtukoolis käid , siis peab sul olema ka töökoht , sa ei saanud niisama lihtsalt , et sa vahetad Aa. kooli ja noh , sest see õhtukool oli , nüüd ma eksin , korra või kaks nädalas , kaks korda nädalas oli minu arust , kaks päeva ja siis , oh muideks viktoriini küsimus vahepeale . kas te teate , millist ainet õhtukoolis pole võrreldes tavakeskkooliga ? kehalist kasvatust . jep , vaata kui tubli . ma ei jõudnud isegi mõelda , mõtlema hakata veel <laughs> . väga tubli . sest et no kuule , seal on ju igasugused eri vanuses inimesed koos , et aga , aga noh , see selleks , ühesõnaga ja siis no, kuna ma olin kuna mul ema oli seal teles režissöör , kunstikirjandus saadeti toimetuses , siis ta ütles , et hea küll , et võttis mu sinna kohatäitjaks lihtsalt , seal läks üks tüdruk , läks lapse ots puhkusele ja siis mina sattusin siis tema assistendiks nii-öelda , aga mitte no , no ma olin nagu, nagu ema assistent jah, jah. , ja , ja ta pani mind mitte nagu noh , et oh, hoian oma poega , vaid ikkagi ta lükkas mind ikka pea ees sinna töösse sisse , mis oligi ainuõige , väga lahe oli . ja seal ma hakkasin kuidagi , mulle nagu see töövärk sobis ja , ja ma hakkasin elus esimest korda aru saama , kui lahe on see tunne , kui , kui sind , sinu , sind usaldatakse või sinu peale loodetakse ja sa täidad need ootused ja lootused ja selle mm. tööga oli see võimalik teha , need , need asjad , need ülesanded , mis ma tegin , need ei olnud mingisugused suured . aga mis sa tegid ? noh , kõik selline asi , ütleme , et jõudsime kuskile võtte kohta , siis režissöörile oli vaja näiteks . mine too mulle kuskilt kaks pappkasti , mul on , mul oleks vaja siia taha tead mingit või mine ole hea , tõsta need toolid siit eest ära , et siis me saame ilusa kaadri siia või , või , või , või mine kutsu see esineja nüüd siia , et noh , saad aru , et mida režissöör tema teeb ka muid asju ja , ja tema peab seal oma , oma mõtteid mõtlema ja kõik selline mudri , mis vaja teha oli , mis ei ole nii-öelda nii , sellise loomingulise värgiga eriti seotud , siis selline abikäsi me olime . panin stopperit käima , mõõtsin aega , näitasin , kui on üks minut . no saad aru , siukseid asju yeah. , et , et aga , aga võin veel kord , et pidid ma ütlen , et kui käisime kuskil tea- , noh , kuna seal teatrisaadete asi , siis ütleme , et jõudsid kuhugi teatrisse , siis pidi otsima üles valgustaja , sellepärast et meil oli vaja kena kontaktist voolu saada , aga seal ei olnud voolu . ja siis mulle lihtsalt öeldi , mine otsi valgustaja noh, , ahah , täitsa uus võõras teater , ma ei aina ei tea , kus midagi on , aga , aga lähed ja otsid , noh ja küsid ja , ja , ja sest ja , ja sa pead seda siva tegema , mitte tõhtuks leiad selle mehe üles kuskilt , et ja , ja tead , see andis seda , see oli nagu selline hea tunne , kui sa tõesti sa leidsidki selle valgustaja üles ja tõid ta sinna ja see valgustaja pani sinna voolu sisse . siis sa said aru , et see nagu tegelikult noh , enda jaoks ma mõtlesin selle niimoodi välja , et see tiim nagu loodab selle peale ja ma saan oma ülesandega hakkama . see ei olnud enam see , et ma käin koolis ja ma ei vii , noh , me ei viitsi ja ei oska ja ei saa hakkama selle kooliga . ja , ja mul on tegelikult kama kaks . et nüüd ma tegin esimest korda asju iseendale . ja sa võib-olla tundsid siis ka esimest korda nagu tõesti , et sa oled väärt midagi ja, . jah , täpselt nii , täpselt väga õige . ja , ja tead , kui hea magustunne see on , see on nagu mm -hmm. noh . ma ei mäleta , palju see palk oli , aga see polnud üldse oluline , see palk , olulisem oli see , et ma, ma kuulusin kuhugi sellisesse gruppi , kus mul meeldis olla . see , see töö oli lahe , see kõik , noh , ma ütlen , et see oli , see oli väga äge , väga äge aeg ja siis eh, ma sain tegelikult olla seal ma sügisel läksin , järgmine kevad lõpetasin ära seal kooli e . ja siis läksin edasi Pedasse ehk et e siis oli mul juba plaan see , et vaat vanasti kuskil Leningradis vist sai õppida seda teleržiid no, ja siukest asja ja Moskvas ja kuskil sellistes kohtades . aga noh , aasta oli siis kaheksakümmend üheksa , onju . ja , ja siis ma läksin Pedasse sellepärast , et väga paljud telerežissöörid , kes teles juba siis töötasid , olid tulnud ped Pedast seal õpetati näitejuhtimist . noh ehk et sa olidki , noh pididki natukene juba teistmoodi mõtlema ja olema . kes siis ei tea , siis tänapäeva Tallinna Ülikool . no vot just jah , vabandust jah , Tallinna Ülikool ja , ja , ja seal Laial tänaval meid siis õpetati ja väga vahva kamp oli seal ja noh , see oli siis muidugi see , mis ma noh , see oli minu , mis , mis mind jälle muutis , ma olin ennem kuulasin siukest hevimuusikat ja olin nagu selline lõngus või ma ei , ma ei kuule , kuidas öeldakse selliste inimeste kohta . milliste inimeste kohta no ? sellised , keda , kes on ühiskonnale suht-koht kasutud . sest et noh , ma, ma kuulasin muusikat , proovisin tõlkida neid laulusõnu seal ja siis ega muud mind ei huvitanud nagu mitte midagi , mind huvitas mm , -hmm. mis maailmas toimub , ma ei vaadanud uudiseid , ma , ma, ma kindlasti kõige mõttetum asi oli üldse uudised , mis , mis uudised et miks sa pead vaatama , noh , ühesõnaga mingit jura , mis lääne kaldal toimub , noh , kama kaks . aga see kool ja , ja juba enne siis seal tööl olles , vaat see pani mind nagu teistmoodi mõtlema . ja , ja see muutis sada kaheksakümmend kraadi teises suunas ja , ja ma tagasiteed enam ei olnud ja , ja , ja siis ma sain aru , et nüüd ma teen seda kõike iseendale . ma teen seda sellepärast , et ma tahan seda teha , et , et see huvitab mind . et et ma nautisin nagu iga hetke ja , ja , ja , ja see on äge ja tead , see hakkab ära kaduma nüüd , kui ma olen viiskümmend pluss . et oh. nüüd on seda raske üles leida jälle kuskilt . vanasti oli see , et noh , nii , nii tore on vaadata . no kasvõi teid või , või , või mul toremad kolleegid tead teles vaatavad , kui millise entusiasmiga tehakse mingisuguseid asju mismoodi inimesed põlevad , säravad , tead , ja täpselt noh , nagu ma ise kunagi , et raha pole oluline , teeme , tead noh . tegime ka mingisuguseid saateid ja asju . ära küsi , kas üldse kuskilt midagi , raha keegi maksab , ei , ei , see pole oluline , teeme , me saame teha , me saame oma klipid kuskile tead , tipp-tv-sse panime üles . vägev , tead , mõtlesid kogu aeg välja , tead . elasid seal tööl põhimõtteliselt , see kõik oli nii lahe , nüüd . et noh , keegi küsib , et kuule , et kas sa tahaks teha , ta ütleb kas siis saate idee või mingi asi . ja siis on see , et palju ka makstakse . et hakkab ära kaduma see . et ühesõnaga et mingi kolmkümmend pluss aastat ja. isegi seal , kolmkümmend viis aastat , isegi rohkem kui kolmkümmend viis aastat selles valdkonnas sees on . jah , ja siis tahaks midagi muud ja ma olen selle muu leidnud endale , eks me sellest jõuame mm -hmm. rääkida selle mm -hmm. mängu näol , on ju . ja mind huvitab see praegu , see paneb mind põlema ja see te... kuidagi see teleasi on tehtud äkki juba või ? jah , ja ärge saage valesti aru , et, et , et tegelikult mm -hmm. see ei tähenda seda , et ma laseks üle jala või midagi , ei , absoluutselt mitte . et kui ma midagi teen mm , -hmm. siis ma , siis ma panen sinna ennast nii palju sisse ja, ja , ja ma püüan teha , ma tõesti püüan teha nii hästi , kui ma oskan . kui see kukub halb välja , siis järelikult ma ei oskagi paremini . aga ma ei , ma ei lähe kunagi tegema midagi üle jala , ühtegi saadet ja , ja näiteks rooside sõda , et võiks ju arvata , et no mis seal uut on , et noh , umbes aastast aastasse üks ja sama pered käivad vastu küsimusele . aga need inimesed on kõik erinevad ju , kes sinna tulevad ja sa pead neid kuidagi proovima lahti muukida ja , ja nendega kuidagi <laughs> <laughs> . Teil on mingid noored sõbrad siin . tasub Youtube'is <laughs> vaadata <laughs> seda videot järgi . ja <laughs> , ja, <laughs> ja, ja, ja saad aru . Need inimesed tuleb kuidagi lahti muukida , nendega tuleb rääkida , sa pead nende jaoks olemas olema ja sina oled tegelikult või ma olen seal siis see abikäsi nii-öelda . ma lihtsalt juhatan neid läbi selle saate , ongi kogu lugu . Mm -hmm. Nemad on ju seal esimest korda tihti peale . just täpselt ja , ja , ja tead teine , teinekord on raske natuke on see just , et tuleb sinna selline tõsine eesti mees , umbes et paljaste kätega võiks metsas karu maha murda , aga vot kui on kaamerad ja valgus pannakse peale , siis hakkab hääl värisema ja käsi värisema . ja , ja tead , kahju on kohe , mul oli üks väga vägevana oli , oma kolme tütrega . tõesti selline eesti mees , selline maasool , sihuke juurikas tead . ja aga , aga kaamera läks käima , valgus peal ja ja siis pea oli nii tühi , et ta vaatas oma tütarde nimesid siis siltide järgi , ta oli noh , nagu nägu ja nime ei viinud kokku . see on väga huvitav , võib öelda jah , et nagu , mis seal siis tõesti juhtub , sest nagu mitte pikalt ei pea siin peatuma , aga , aga see on ju see fenomen , mille üle me kõik oma mm -hmm. telekas või no mina siis Youtube'i vahendusel oleme ju vaadanud neid Eesti naljaklassikaid mm . -hmm. Erki Nool ja kõik ja. need on ju , et , et , et mis seal siis juhtub , mis nende inimestega juhtub , et nii-öelda kõige lihtsam vastus järsku on täiesti vastamatu noh, . Nad ei ole hirm il , hirmutab , ma arvan , see noh , mina ei tea , kas te ei mõtle ju praegu selle peale , et teid vaatavad kümneid ja sajad tuhanded inimesed , te ju ei mõtle seda . sajad tuhanded oleks tore küll no, . <laughs> no, aga te miks te mitte , kust sa tead , kust sa tead ? Kristeni saadet võiks küll vaadata , sada tuhat inimest . no ühesõnaga teid samamoodi <laughs> , aga me ju ei mõtle ei selle mõtle peale , ma ei , ma ei tule ei istu siia laua taha , nii , nüüd ma hakkan inimestel rääkima , kõigile nendel kümnetel tuhandetel juba , seal on lihtsalt väike imelik täpp on seal kaamera selles objektiivis ja ongi kogu lugu , mitte midagi muud ei olegi . aga vaat nende inimeste jaoks , nende jaoks on ja nemad tulevad ja mõtlevadki seda , issand . ja , ja nende jaoks on see kuidagi üks võimalus ka , et nagu , kui sa selle ja. nagu nüüd pekkigi , siis see terve Eesti rahva ees nagu mingi töllakas on kurb siis... ka nendest vahepeal seal või , kui ikka nad ikka väga puusse panevad ? no ikka on , loomulikult , mulle ju ka mitu korda öeldud , et umbes , et kuidas sa suudad nii külma kõhuga seda kõike võtta , aga , aga inimesed , nemad on ju tegelikult lotomängijad , kes meil sinna tulevad . Nemad on mänginud bingolotot ja kuna nad on saanud seal oma selle bingoloto , paberi peale on ilmunud siin on tulnud TV-märk on trükitud ja nad on ennast ära registreerinud , ongi kogu lugu , nad ei peagi midagi siukest teadma või ja sellepärast on minu arust on see Rooside sõda suurepärane mäng just , just sellisele kambale inimestele . et meil ei ole mingi viktoriin ju , vaid me arvame , mida teised on arvanud ja see ongi kõige lihtsam selle asja , asja juures , et püüa lihtsalt arvata , mida need eestlased on arvanud , noh , et ei ole mingeid oh, , kas sa seda siis ei mm -hmm. tea , no ei tea , noh . miks ma pean , ma mängin lotot , ma ei peagi midagi siin rohkem teadma , noh . et ja sellepärast ei saa ju nende peale kuri olla . ei , kuri või... ei tohikski olla , see on täiesti rumal mm , -hmm. kui keegi kuri on , isegi kes ega nagu ei tohi nagu halvasti suhtuda , sest naerda küll natukene võib . mõnikord ei, on ikka väga naljakas . no naerda võib jah , aga ma ütlen , et kui see oleks kui see formaat oleks selline , kui me kunagi tegime , kui lotomängijad ei käinud veel , vaid me ise valisime endale need peresid sinna saatesse . vaat siis sa saad tõmmata nii , et vähe pole , sest siis on need inimesed . noh , ma küll maasin , arvan ja tead , tulen ja hakkan näitama teile , mida maasin , kuidas ma mängida oskan . ja siis , kui mööda paned , vaat siis saab tead vinguda ja vigiseda , et oo , see oleks küll nüüd väga pihta , on ju tead , aga , aga , aga , aga nendele inimestele , kes praegu seal käivad , kes on need lotomängijad ma püüan lihtsalt kuidagi neid juhatada sellest mängust läbi võimalikult väheste kahjudega no. . aga mis , mis üldse nagu suures pildis sinu arvates mingi täna ja siis ma ei tea , kakskümmend , kolmkümmend aastat televisiooni nagu vahe , kui jätta nagu tehniline pool välja mm , -hmm. tehniline ikka on edasi arenenud . mis sa üldse näed nagu, , no kuidas see maailm on erinev või , ja kui sul tuleb mingid crazy'd lood nagu oma nooruse ajast mm -hmm. televisioonist võid jagada ? tead , siis oli ka äh, aeg , ma mägan silmas just see äh, sekundid , see on muutunud vanasti oli aega rohkem , ma pean nüüd natuke seletama . aega selles mõttes , et kui saade võis olla ka poole tunni pikkune , onju , siis täna jõutakse selle poole tunniga käsitleda , ma ei tea , kui palju erinevaid asju või , või , või rääkida mingitest , noh , ühesõnaga sa suudad suruda sellesse poole tundi täna kaks korda rohkem kui siis kakskümmend või kolmkümmend aastat tagasi siis võeti aeg , oli rahulik , keegi luges luuletust saates ja noh , tegidki siukse , näitlejatega tegid seal saadet , näitleja jalutas pargis , mõtiskles . vahepeal olid sellised plaanid , saad aru , ei rääkinudki midagi , inimene lihtsalt kõndis , ilus muusika oli taustaks . tänapäeval inimesed on muutunud nii kärsituks , keegi ei viitsi vaadata , kuidas mingisugune näitleja kuskil pargis jalutab , räägi mulle midagi , kõik . saad aru , ma ei jõua , ma ei jõua , mul , ma ei , ma hakkan juba kanalit vahetama vaat see on see vahe ja millest on tegelikult kahju mm . -hmm. et väga noh , see , see kõik , see tele on muutunud selliseks kiirtoiduks natukene . et on , muidugi tehakse üksikuid portreesaateid ja asju , kus võtamegi ajamaa . mulle väga meeldis see , mis me tegime , see kümme kaadrit oli inimeste saade , kes tulid ja näitasid oma fotosid ja rääkisid sinna juurde lugusid , on ju siis , et mis selle , mitte lihtsalt , et vot näed , et mina olen siin nüüd rongiga sõidan Peterhuri , vaid mis selle taha ja mis aeg siis oli , kuidas kõik see käis . ja vot ja , ja , ja see , see oli saade oli selline , mis mulle nagu endale väga meeldis , mis , mis , kus võttis , see külaline võttis aega endale , et rääkida ja , ja olla ja, ja tead seda , seda siukest asja on minu jaoks , mulle endale meeldib väga , mul on , ma olen väga nauditav vaadata sellist asja tänapäeval on jah , üks ajab , üks tempo ajab teist taga võimalikult ruttu , võimalikult palju . kõik peab käima tsah-tsah-tsah-tsah , inimene tuleb ise kohale , paneb see radarkond endale , kaamera ise üles ja juba ta on siin ja juba ta on seal . operaatorit polegi enam vaja , ta kõik käib sihuke möll . siis oli , siis oli rahulikumalt , me kõik tegime sama asja , aga , aga tempo oli teine . aga kvaliteet ? kas sulle tundub ka , et televisioon on prügi või ? ei , mitte sugugi . ma just helistasin eile või millal ma helistasin Reet Linnale , sest et see minu arust näiteks see saade , mis ta tegi Sepo Seemanist , väga äge , väga kihvt saade . ma olin, noh , nagu ma olin nii õnnelik ja nii häbi , ma , kuna ma olen ise selliseid kõnesid vahest saanud , et keegi kolleeg helistab , ütleb , et noh , näed , Jõel ta lõpuks tegi ka ühe toreda saate <laughs> . On, siis on endal tead nii hea , kui sa helistad ka teistele inimestele ja, sest, et, ja paned tähele , et seda on märgatud . ja mm. , ja ma tõesti mul , ma nautisin seda saadet . ta oli mitmeplaaniline , mitmekülgne , selline erinevaid tahke . väga äge oli ja, ja , ja tead , mis kõige parem selles , mida , mida siis Reet suutis teha , oli see , et . ma tunnen Sepot peda , pedastuselt Tallinna Ülikoolist ajast alates . tean teda viimased kolmkümmend aastat täpselt ja ma tean seda , et kui kaamera käima panna , siis see inimesed , keda on harjunud sepot nägema , see ei ole tegelikult see sepo üldse . nüüd jäi mm , -hmm. nüüd ta suutis selle sepo murda kuidagi nii ära , et see , ma vaatasin , mis asja , päriselt , sepp sise , ongi mm . -hmm. ei , ei , ei olnud see roll või see , mis ta tavaliselt teeb . ja vot see oli huvitav , see oli lahe ja-ja Reet sai sellega hakkama ja tegi ära , siis oli kihvt ma täiega no , mul tuleb praegu kanalahk peale mul, , mulle , mulle tõesti meeldis , see oli nii lahe . see on see põhjus , miks me teeme seda , mis me teeme ja miks me teeme nii pikalt seda ka , sest nagu ma ka ei suuda nagu tarbida seda või noh , nagu , nagu kvaliteetselt . sügavust jääb puudu . sügavust jääb puudu , et sellest kiirest meediast , tšau , tšau , tšau , ei saa nagu kätte enam sisu , saab ainult kätte ja. värve ja, ja virveelust mis meie aju , dopamiini muidugi toidab suurepäraselt yeah. . Mm. Mm -hmm. aga ma tahaks enne , kui edasi liigume mm , -hmm. rääkida natuke Kristjani lapsepõlvest mm. ka , et milline su , milline su lapsepõlv oli ? jah yeah. , ma olin , ma tahaks ise arvata seda , ma küll väga täpselt ei tea , aga ma ema on ikka öelnud ka jah , et ma olin selline kukupai või selline pailaps , tead , kui ema umbes õues oli , rohis peenart , siis ütles mulle , seisa siin ja siis kui ta kogemata ära unustas , kaks tundi hiljem mööda kandis , siis ma ikka seisin ja ootasin teda , et noh , midagi sinnakanti noh . nagu saksa lambaga <laughs> . jah , noh et , et ma olin selline , ma ei olnud väga paha rätt või , või tead , ei loopinud aknaid sisse , ma ikkagi kuidagi nagu äh, olin sihuke , käisin vanematega tööl kaasas , nägin seal , kui kõik tol korral jutt , suitsetati veel sealt , et kui sees ruumides ja piipu seal mängisid mängis, , maled sihuke , kõik oli sinine üleni teada , siis vaatasid neid suuri tähtsaid ninasid seal , kes seal olid . et see oli selline põnev aeg , me elasime , kolisime kaheksakümmend , kolisime Lasnamäele . ma elasin kakskümmend kuus aastat Lasnamäel , kakskümmend seitse praktiliselt . ja ka enne seda kuni siis seitsekümmend üks , kuni kaheksakümmend olin ma Tondil , siinsamas lähedal , Västriku tänaval elasin . jah , et käisin neljandas keskkoolis , ma ei tea , mis seal nüüd on siis , mis , no ühesõnaga ta on nüüd mingi muu kooli nimi . ma ei tea , siin lähedal on Kristiine Gümnaasium . Tondi mingi kool on ka siin . no vot no, no. , no siis olin seal , seal , mis iganes siin teed , ma ei mäletagi neid teed enam . no vot no, <laughs> , me ei ole , mina ei ole Tallinnast pärit , ma ei tea , ma olen Tartust no, pärit , nii no, et . no vot jah , et minu ütleme siit linnulennult mingi paari kilomeetri kaugusel no isegi vähem võib-olla , siis oli see pardipood , parditänav , pardipood oli ja, ja , ja, ja kõik see , see oli lahe kant ja , ja just äge oli see , et ma ei sattunud lapsena nagu kohe sinna Lasnamäele , noh kui väikse põnnina . vaid ikkagi ma olin siis juba sihuke üheksane onju , noh nagu läksin kolmandasse klassi natuke juba . kus kooli sa siis Lasnamäel läksid ? kolmteist oli siis , ma ei tea , mis ta praegu , kuidas need uued nimed on kõik . mina olen ka Lasnamäel üles kasvanud . teine mikrorööv on oli meil , ma elasin pinna teine ja kurama nurga peal pinna okei okay, , okei okay, , okei okay, , okei okay. . ma ei ole siin kuulnud selliseid väljaandeid no. . selle <laughs> , seda ma ka ei olnud kuulnud , aga pinnatänavat ma tean küll . no vot , et ja , ja , ja see lapsepõlveaeg , mis oli siis Tondil siin on ju , see oli äge , see oli selles mõttes , et tegid puu otsa onne ja , ja kui oma kamp oli tead siis , keegi tädi kõndis mööda , siis tead mingi tere , ega te ei tea , palju kell on <laughs> . siis sa ilgelt naerad , siis tädi vaatab ringi , et kes see , no tead selliseid laste siukseid . Need olid naljad nii... siis . ja , ja , ja , ja no aga , aga , aga , aga äge oli , sest et meil oli äge kamp ja need enam-vähem ühevanused lapsed ja , ja kuidagi sihuke mõnus oli , mul , mul on väga hea meel selle üle , et ma , et mul selline laps oli veel ja siis muidugi siis tuli Lasnamägi , mis oli ka väga värviline . Nonii , mis , mis toimus Lasnamäel <susur> ? õigem on küsida , mis seal ei toimunud , ma arvan , et , et inimesed saavad aru , et ma ei , ma ei mõtle neid asju välja . sest et minu fantaasia nii elav ei ole , kui päris elu oli seal Lasnamäel , no näiteks seal liikus meie seal hoovis või sealkandis meie mikrorajoonis ringi erinevaid tegelasi , üks , kes käis kirvega kogu aeg näiteks ja sa ei saanud aru kunagi , kas ta on hull või on ta purjus . vahest oli tal lihtsalt , tal oli mingi hoog peal ja siis oli ta teinekord oli purjus , noh , selline mees ma tulin koolist , siis ma käisin juba eh, , ma arvan , mingi kuuendast , seitsmendast , kuuendal klassis . ja siis nägin , see vend tuleb mulle vastu , on ju , venelane , selline suur , pikk , hästi kõhna , hästi pikk mees , kirvega . ja siis nagu keerasin kohe , meil oli telefoniputka seal onju , siis läksin sinna putkas nagu helistama , et noh , ei peaks temast mööda minema ja siis nagu no, ma teen siin niimoodi vaatan kirvega , vend seisab kirvega <laughs> selle putka taga , koputab vastu seda klaasi . jaa , päise päeva ajal , saad aru , et või siis oli selline mees , kes oli karkudega ühe jalaga , karguga ja kunagi lapsed ja ta , tal olid mingid meda- , mingi veteran , jälle venelane , mingid veteran selline , kolises rinnus tal mingisugused märgid ja siis lapsed norisid ta kallal , kuna noh , ta ei jõudnud endale järgi joosta , aga ta oli kaval , tal oli nööri otsas selline kilone sankpomm või noh , tead see , see selline kaaluviht või tead sihuke asi . ja siis ta võtt- , tal oli siuke mantel , võttis selle taskust ja viskas . ja siis oli tal kuidagi seal varukas oli see nöör , nii et ta sai siis selle kaaluvihu tagasi kerida ja, ja, ja kui sa sellega pihta said , siis võis luud ära murda . et noh , saad aru , et no, sa, sa selline mees . Wow. nojaa , aga lihtsalt noh , seal . nagu Spider-man . et aga noh , selline , et et kere peale sai seal Venkude käest ja . sa said kere peale Venkude käest või ? ja ikka , ikka olen saanud et... . ei no kuule , mis see , see käis ju asja juurde , see polnud . Pole... mina ei tea , see oli nagu , nagu, nagu mina Lasnamäel ka , aga nagu oligi ikka aga, nagu noh , niimoodi vist . aga mis tea, poiss peks... pole Lasnamäel kere peale saanud ? ma arvan ka täpselt , et ei , ei noh , tüdruk , sest see tüdruk ikka nii väga lööma läheb , ei seda olnud . aga nagu lambist siis või sa olid ikka nagu süüdi ? ei no , et sa muidugi <laughs> olid süüdi , ma olin valel ajal vales kohas <laughs> . Kõik... Tartus võis kunagi omal igal pool peksa ja, saada lambist , see ja, kellelegi ei meeldinud , et sa kõndisid seal tänaval , sa olid molli natuke seal . et selles mõttes maailm on muutunud äh, nagu minu arust , vot see, see , kui, kui muidu on täitsa pekki väga palju asju läinud siis see on näinud meil Eestis vähemalt paremaks . vanasti oli kogu aeg kambad , kogu aeg kakeldi , kogu aeg sai keegi kuskil kere peale , maha ei löödud , aga kere peale sai . tänapäeval , võib-olla ma liigun valedes kohtades , aga , aga enam ei ole nagu sellist , et sa vanalinnas ta pimedas kangi all tuleb ainult siuke õõguv koni ots vastu ja siis järgmisel hetkel on tead silm sinine , siukest asja pole enam . ei no kuritegevus nagu keskeltläbi on ikka kõvasti langenud ja igal pool maailmas . see on üks positiivne muudatus , mis on , et , et vanasti äh, lihtsalt kogu aeg . aga kakel. kas sa ise ei olnud siis ise siuke kaak ? ei , ma ei olnud kaak , ma räägin , ma olin siuke . nagu üldse terve , terve kuni siis ei , ma olen kogu aeg sihuke , siiamaani ma räägin selline... ja jah, selline . aga vahepeal , vahepeal Kristjan ütles , et ta kuulas ikkagi mingit sihukest hevimuusikat ja nagu noh . kõik kuulasid seda . ja , ja see oli selline . <laughs> aga koolis , kuidas sa , kas sa olid hea õpilane pigem koolis nagu selles mõttes , sa ütlesid , no, et sul nagu noh , et said enam-vähem hakkama , aga . ja no ma po tunnist poppi väga ei teinud , küll aga ma ei saanud kehalise kasvatusega näiteks hakkama ja see tähendas seda , et ma kulutasin noorukite polikliiniku uksed põhimõtteliselt ära . Eee, erinevate haiguste simuleerimisega , et olin jälle kohalt ja rääh. see kord varutab selga , üldse ei saa magada , tead , ei saa olla . nojah , ja siis anti jälle nädalaks või kaheks anti kehaselt . kas sa lihtsalt ei viitsinud siis teha või ? oota , ütle korra veel . et <laughs> sa ei viitsinud lihtsalt teha sporti ei, siis või ? asi polnud selles , et ma ei viitsinud , vaid et öö, ma ei saanud hakkama , oota vabandust jah , ma ei saanud hakkama . mis see tähendab ? ma ei suutnud ronida köiest üles ma ei suutnud lõuga tõmmata üle , ma ei tea , ühe või kahe või kolme korra . aga ennem rääkisite , et ehitasid onne ju siin Tondil ja . ja, ja , aga kehaline kasvatus oli hoopis midagi muud . Mm ma ei suutnud joosta , mida ühesõnaga , ma olin täielik ärtuna no. . ärtu või <laughs> , et sinu need vanad väljendid , see on nii tore <laughs> nagu no, väga meeldiv on kuulata tegelikult esiteks eesti keelt . sul ei. on seda , Estonglish'i on suhteliselt vähe või ma ei ole veel märganud veel . ma ajan kin... oma kallist abikaasat närvi sellega , et püüan meenutada neid vanu väljendeid , moens krae , tead sellised asjad . mis asi on moens krae ? ei noh , vanasti oligi , kui oligi kamp selliseid kamp ühesuguseid kraesid oli koos , siis oli ja noh , tervitus mm. oli see moenskrae , see oli nagu sihuke väga , ma arvan , sihuke moodne värk , noh . aga kas sul lapsepõlves oli mingi unistus ka nagu saada kellekski ? Vat tegelikult ei olnud , et see , see häda oligi , ma ei , veel kord , ma ei suutnud mõeldagi , et mida ma oma eluga üldse peale hakkan ja ega päris paljud minu sõbrad-tuttavad ümberringi ei saanud öö, oma elust sotti , sellepärast et see aeg oli tead sihuke . kas siis nagu üldse unistati nagu suurelt kuidagi või , või kui palju tol ajal , kui sa olid noor , oli nagu üldse võimalik , et teha suurt karjääri . praegu nagu kõik tahavad saada startup eriteks ja ettevõtjateks ja sisuloojateks , et nii palju võimalusi on . kindlasti oli mingi võim võimalus , aga kui , kui populaarne ka... oli nagu unistada suurelt kuidagi ? no ikka , eks ma arvan seda , et et , et kindlasti paljudel oligi need unistused olid juba teised , noh . et meile kõigile taoti ta, ju tänu vene multifilmidele pähe seda , et kõikide laste unistus on saada kosmonaudiks ja tead siukseid asju mm. . Need olid nii-öelda riiklikud unistused , mis suruti peale lastele . aga , aga väga hästi elasid tol ajal taksojuhid ja šveitserid mis asi on spetsier ? no uksehoide siis ütleme oh. , noh restoranis uksehoid , ütleme sellised mehed . et need olid need , sest et kohti restoranis polnud sisse saada , siis pandi kolm rubla lükati taskusse , siis leiti Võluväel laud . taksojuhid olid need , taksojuhid praktiliselt polnud saada kuskilt . taksojuhid olid väga hinnas , et , et sellised töötlev tööstus , ütleme siis oli nagu väga hinnas , et , et selliseid unistusi ei olnud jah , selliseid , noh , mida sa siis nii väga unistad , ainuke unistus võis olla see , et , et saaks ka Soome kunagi või saaks süüa mingit jenki nätsu või . sest et noh , Tallinnas me Soome ekraani nägime , on ju . ja , ja sealt tulid siis võib-olla need unistused , et noh , oleks mul ka kunagi sihuke autorada või tead , mingi see , aga , aga noh , see, see , see ei olnud midagi sellist , et mida ma oma eluga tahaks peale hakata ja , ja võib-olla oli ka viga lihtsalt selles , et mina olin sihuke ohman . et äh, lähemale . nii . Mm, ah, mikker , mikker on vaja , arjama, jah, jah. . ma ei tohi liiga kaugele minna . aga sa saad endale veel lähemale tõmmata . aga kui sa juba olid , sa rääkisid , kuidas sa avastasid kogu selle telemaailma ja teatrimaailma ja kuidas sinna sisenesid , kuidas sa leidsid endale lõpuks väärtuse . kas sa sealt edasi teadsid , et see saab sinu elu olema või oli sul selliseid algusaegadel ka mingeid karjäärikõhklusi või , et äkki hakata taksojuhiks hoopiski , sest need kurat teenivad raha ka tegelikult oli see , et ma , miks ma sinna Tallinna Ülikooli siis läksin , oligi see , et saada endale diplom , et tulla Eesti Televisiooni režissööriks , no kõigepealt assistendiks on ju ja siis pärast , kui oled õppinud ametit natukene , paar-kolm-neli-viis aastat , et siis äkki ka režissööriks , see oli minu plaan . aga see plaan läks lörri sellepärast , et ma küll hakkasin tegema saateid siin ma kõigepealt läksin ju TIP tv-sse ja , ja RTV-s olime ja tegime seal saateid . aga , aga siis seal noh , nii-öelda sain käe valgeks ka , sest me pidime kõike tegema põhimõtteliselt , ise oleme ekraanil , ise tegema , kokku lõikama koos monteerijaga . et aga , aga siis ma ütlen , et ma nägin ju Margnet seal Pedas , Margne õppis ka . ja siis ta ühel hetkel hakkas tegema mingit saadet kus oli vaja siis abikäsi ja siis ta helistas mulle ja sinna mu see nii-öelda režissööri amet läkski yeah. , sest mul ei olnud seda plaani , ma ei tundnud seda küll , et ma peaks kuidagi mingil moel hakkama ekraani ees olema , ma mõtlesin , et minu koht on ekraani taga , onju ja ma ei , ma , ma tõesti , mul , mul ei olnud nagu seda mingisugust ambitsiooni , et ma nüüd , olin nõrga närviga ka veel ja tead , käsi värises ja tere õhtul ma olin muideks kahe kaheksakümmend üheksa aastal , ma olin Eesti Televisioonis ka diktor . päriselt vä ? vanasti oli saadete vahel olid noh , et siis tere õhtust , kallid vaatajad , umbes need õige pea Aktuaalse Kaamera uudised , enne seda veel , aga vaatame mingit noh , mingit seda asja . tutvustasite järgmist saadet on ju , ja ja ma , ja ma tegin seda , Margus Saar just tuli siis ka sinna tööle , et see oli jumala lahe aeg . aga , aga , aga mulle nagu eriti ei istunud see , mul oli see närviping , ei , ma no, ei saanud aru , sa lähed , istud sinna tooli maha ja <laughs> yeah. siis ootad seda , seda tulukest , seda hetke , millal see põlema läheb . ja mul suutis närv ikka nii üles öelda selle peale , et ma mõtlesin , et ei minust siin kaamera ees olijat ei saa , et ma olen , no liiga nõrga on närvikavaga aga kas tollel ajal oli see veel nagu veel nagu suurem asi kuidagi ? absoluutselt , absoluutselt . muidugi oli see suur asi , noh , see oli noh , ma ütlen , et äh, siin seitsmekümnendatel ja kaheksakümnendatel , kui need kolhoosid veel ja asjad olid ju siis tele kutsuti külla , tead . mingi lõikuspidud ja traktoristid , värgid olid koos viina , veini , voolaku jõena tead , kõik oli ja siis need teleomad , need olid ikkagi sellised vaadajatel , näed , ta on televisioonist mm . -hmm. et äh, see oli peetud tähtis mees . ja , ja , ja absoluutselt noh , sa olid tuntud , inimesed tundsid su tänaval ära ja siis kõik sosistasid ja vaatasid järgi , nii et Rein Karemäed ja Mati Talvikud , kui linnapilt ilmusid , siis liiklusseis , kus mõnes kohas <laughs> härrad kõndisid , et , et see oli äge ja , ja ikka , ikka , aga noh . iga asi ju lõpuks , noh , kui seda saab liiga palju , siis oled sa aga mis saatega sina üldse said esimest korda nagu tuntuks või oligi sama diktor olemisega või millal sa tundsid , et vau wow, , ma olen ka nüüd päris tuntud juba . jah , kui sa nii küsid , siis äkki oligi seesama , see, see Teed tore live , kui ma selle kiivri pähe endale toppisin ja olin Ice Dog M . mis ja asi ? ma olin Ice Dog M . sa ei tea või ? No, oli üks vaate pärast internetist või kuidas . ühesõnaga alguses oli noh , vaata kui Teet kutsus mind , on ju sinna endale appi ja siis pidi olema , lihtsalt seal pidi olema üks inimene , kes tegutseb ja annab ülesandeid teistele inimestele , gruppidele , kes sinna saatesse siis tulid , sest Teet ise ei viitsinud sellega tegeleda . ja , ja siis ma ütlesin , no ja olgu , et ma olen , on ju , ma olin , mul oli selline sõnatu roll , noh . mul ei olnud isegi mikrofoni küljes , lihtsalt töllerdasin seal ringi , vilistasin vilet ja tead , ütlesin start ja kogu lugu , on ju aga ühel hetkel jah , aga mul oli peas äh, punane , noh punane kiiver onju , Aisto Kemm oli peal kirjutatud ja, ja ma ei mäleta , kes see täpselt oli , nüüd siis minu enda mingi tuttav tuli ja ütles , et teate , et lõpetage ära see jama . et äh, oma selle ki, punase kiivriga , et tal käib laps ujumistrennis ja kõigil peab olema punane ujumismüts , kuhu pastakaga siis kirjutati M täht siia ette sest lapsed vaatasid ja laste jaoks ma olin väga-väga kõva sõna , mis siis , et ma ei rääkinud midagi . võib-olla selles oligi asi , onju . Teet juhtis tervet saadet , tegi kogu seda asja , aga mina sain kogu kuulsuse , sest ma olin siuke tolane , jah , täpselt . ja lapsevanemad olid väga kurjad , sellepärast et kuskilt polnud enam punaseid uju , mis ma ütlen , aga lapsed nõudsid . ja noh no, , et mida , et miks , tead okay. . Et, et ma arvan , et see oligi , siis oligi esimene kord ega see Teedule nüüd ülemäära , ma kardan , mokka mööda ei olnud , kui noh no, , tema tegi päriselt saate . mina lihtsalt olin seal taga , kogu lugu , noh ja , ja siis öeldi , et oo ei saa , istuge , on päris lahe no. . kas see läheb kuidagi sinu selle elufilosoofiaga kokku , et sa lihtsalt nagu teed asju lihtsalt ja lihtsalt ja. lähed olete, ja olete ja ei ütle ka mitte midagi <laughs> . siis te ei korglemegi , mis ja. siin toimub . Et... Tiit vaesekesi pidi sellega leppima , noh , et tal ei jäänud midagi muud üle , sellepärast et äh, lihtsalt nii läks ja nii oligi , siis lõpuks pandi mulle ka Mikker külge ja ütles , et no räägi siis ja siis ma sain juba oma saate . oota , mis see päris sinu esimene saade oli ? minu endal , kas oligi Ice Dog M-Show , sihuke asi , panin inimesi paari minu arust oli see esimene . lihtsalt seda ma isegi ei mäleta . seal tulid äh, poisid , istusid ühel pool pingi peal no, , tüdrukud no, istusid no. teisel pool pingi peal . ja siis kuidagi nad paari läksid seal ja , ja see oli päris lõbus saade oli selline <laughs> . ja sihuke noh , vot sihuke sükka... . ja siis kuidagi mul tuli . ma isegi ei oska kirjutada vist seda . IT-Dog M <laughs> . IT-Dog või ? IT-Dog <laughs> . jääkoer , noh ah, . Ice Dog . jah peaks olema midagi ikka selle kohta , ma mm -hmm. arvan mm . -hmm. Okay. tead , kui lõbus on see , et vahest tuleb mõni inimene tänaval vastu . ja siis oh , ice dog <laughs> , et siis tuleb välja , et tema on ka selline . ma isegi ei leia vi kusada, . viie , kuuekümnene , kellel on veel siuksed asjad meeles , siis . ei no minu vanemad kindlasti ja vanaisa ja vanaema , kõik need mäletavad seda kõike ah, . Ice dog <laughs> , it's a dog , it's a dog , mis sa räägid , noh . Ais tooge Teet Margna , nii noor ja teete nii noored ja milline Teet Margna ja üldse teie nagu suhe oli sellel ajal ? see oli päris selline , ütleme tuline . et siis vot siis olimegi ju sellised noored ja täis tahtmist teha midagi ja , ja siis toimusid tulised vaidlused iga pisemagi detaili üle , mis seal saates võiks olla . päris tead sihuke umbes , karvad lendasid teinekord ja , ja oli suuremaid ja väiksemaid solvumisi ja kraaklemisi ja aga see oli kõik ainult selle nimel , et noh , me tahame kõige paremat teha , kõige ägedamat saadet ja nii edasi ja nii edasi . et nüüd on see kõik õnneks ammu ka juba kadunud ja me teame täpselt , mis , mida teine mõtleb ja mida teine arvab ja pole mõtet riidu . kas teil oli siis tollel ajal nagu mõlemal ikkagist see , need suured eesmärgid teha , teha suurt televisiooni , teha nagu noh . Teedul on alati olnud see natukene suurem , sest tema ongi vaata , tema on see produtsent nagu onju , tema ajab seda asja , mina võin olla, tegevprodutsent või kaasprodutsent ehk , et ajan noh , nagu põhimõtteliselt nagu seal ETV-s ma olin assistent on ju , kui on vaja valgustaja juures otsida või elektrik , siis ma teen seda , on ju . et mina nagu seda vastutust kuidagi ei taha võtta ja ei ole ka kunagi võtnud . Teet on olnud ees , läheb üksi rind kummis ja ma siis tulen vaikselt järgi ja vaatan , mis saama hakkab . aga mis teid koos hoidis siis ? ma arvan , see oligi see peda- , pedagool me saime seal tuttavaks ja seal me kuidagi klappisime ja , ja , ja siis ei olnud meil kummalgi , noh , Teet tahtis teha hirmsasti telet ja tema tahtis ekraanil olla . mina tahtsin ju siis saada ju ikkagi režissööriks . et , et seda , et me kunagi koos midagi hakkaks tegema ekraani ees , selle peale ma absoluutselt ei mõelnud , et see oli täiesti noh , nagu vot no, sa küsisid ennem unistust , mul ei olnud mitte mingit siukest unistust ka , et oo oh, küll oleks tore , kui ma pääseks ekraanile veiderdama , ei . aga kuidagi tuli ja kukkus niimoodi välja ja , ja , ja sellele kasuks rääkis see , et ma olen väga edev inimene . et kui vot seda edevust sees ei oleks , siis ei saa , inimeses peab see sees olema , sest mis see ajab muud . muidu võiks ju raadios töötada , noh , aga ei , on vaja . tänan <laughs> mina teen nii . aga kus see edemus sul hakkas nagu siis välja tulema , sest . ju ma olen siis kogu aeg olnud kuidagi , ma Vai arvan , et ja kuidagi jah , ja siis lõpuks see hakkas niimoodi kõditama just see , et seda Aisto Kemmi tunti ära juba ja tead ja siis said aru , mine metsa , inimesed räägivad eilsest saatest , mida tegime , siis tunned , oo äge . ma panen ka sulle siis juba . et pane mulle jah , väikese sirts , et , et , et ja see , see hakkas aitäh , see hakkas siis kuidagi kõditama ja , ja see edelus muudkui kasvas ja kasvas ja kasvas ja . et noh , miks , miks muidu peaks siukest asja tegema , et ega ei pea ju . aga miks nagu võib-olla teil see kõik siis lõpuks hästi välja tuli või et nagu kogu selle aja peale , kui me võtame nüüd kolmkümmend aastat on televisiooni tehtud mm -hmm. ja kui sa täna loed nagu ette , et kes on need kõvad teletegelased , keda me kõik teame , armastame , siis neid ei ole nagu väga palju enam alles , kes siiamaani võib-olla esiteks tegevad sellest ajast . ja kes on nagu nii tuntud kõigile neid , noh neid hitte on olnud ju läbi aegade ja, ja. , ja nii , aga mis, mis , mis nagu teie see edu võti oli või , kuidas teil läks see nii Mine hästi ? mina arvan seda , et kõik selle taga on Teet , tema on töönarko oman , ta muud ei teekski , kui teeks tööd , koosolekuid ja , ja , ja tema see eduvajadus , vot va, tal on ka see , et ta , ta peab tegema ainult best of the best of the best asju , tead . saated peavad olema kõige paremad ja , ja kõik , ühesõnaga temal on see väga oluline , minu jaoks ei ole see nii oluline . mul on tegelikult natukene kama kaks vahest . noh , on siis on ja muidugi ma tahan teha hästi , ma ei taha , veel kord , ma ei taha üle jala teha . aga see ei pea olema elu suur mingisugune viimase juukse karvani timmitud selline saade , noh , võtame rahulikult , mis , ärme ajapilli lõhki , no miks me peame nii keerulised tegema ? ei , peame , peame , ei ta , ei ühtegi on, ta ühtegi järeleandmist , saad aru . et no, mina oleks ammu mõnele asjale , mõnele projektile või , või saatele käega löönud , aga Teet , näed , ei tee , me peame tegema , see on hea asi . me peame , et ma usun sellesse , me teeme . et , et ta on nagu hullu sellise töövõimega inimene , kelle , kelle jaoks töö tegemine on elamise vorm , noh . minu jaoks on elamise vorm puhkus . ma ei teeks midagi , kui ei peaks tegema . ma , ma ei liigutaks ausalt öeldes lillegi . aga kuskilt pead ju oma raha teenima ja kuskil peab ju see asi olema . et ühesõnaga ja... sinu puhul nagu sa pead leidma selle tasakaalu edevuse , puhkamise ja, ja raha vahel . tõsi on , et see edevus eh, , eks teda on nüüd kordades vähem , kui nüüd siin kunagi oli , aga kui ei ole ikka , ütleme kuskil nii väga mingit uut asja teinud või mingit saadet sellist ütleme , siis hakkavad ju tundma , et noh , tükk aega pole teinud , et ikkagi võiks , võiks ju midagi teha , tead . et , et ühel hetkel hakkab see uuesti välja kerima , aga see ei ole selline igapäevane või iganädalane , et oh , mind kutsub taas tagasi ekraanile ja seda ei ole aga mis tunne siis oli , ikkagist oli see esimest korda , kui see kõige suurem kuulsus nagu tuli ja , ja kõik sind ära tundsid ja kas te, te, hakkasid ka nagu mingi piduvanemad , naised , värkisärki eh, ? oleks nii <laughs> . ma jõuan tagasi , ma olen siuke memmekas , no ma ei , mis pidupidaja mina olen no, . naised <laughs> . ei no ei , noh , mul on olnud elus kokku vist heal juhul kaks-kolm pruut ja kõik , noh , et ja nüüd on abikaasa kakskümmend viis aastat . et ma olen väga selline kodukeskne ja ma pigem , ma ei ole see , kes , et no nii , lähme õhtul välja , lähme jämmime kuhugi ei pidu ikka meeldis panna sulle . pidu ikka juhu. meeldis panna , aga pigem siis kodus , tead noh et... . et kutsud sõbrad külla enda juures , kuskil mingis podcast'is ütlesid , et sa ikka lootsid , et sa pidutsed kuni seitsmekümne viiendani välja . ja seda ma arvasin vanasti , sest et ega , aga , aga me ei vaata , me ei käinud jah väljas , me ei olnud nagu baarides ei jõlkunud , seda noh , me küll käisime jah , vahest olime mingis baaris , aga see ei olnud nagu selline , et et õue ja välja ja kellelegi külla , pigem see , et tulge meile , istume meil köögis , vaatame , mis meil saab . et selles mõttes oleme jälle sihuke äpu , aga , aga . või no pigem mõistlik , ei saa molli tänaval , no vanasti , nagu ma aru saan , oli see jah. väga võimalik . Ja. aga kas see kuulsus kuidagi ka ülbeks ei ole teinud või kuidagi , et e, ? vot seda peaks ütlema kõrvalt seisjad inimesed , aga üks asi oli küll , mis Sepo mulle rääkis ta pani seda tähele ja siis ta ükskord ütles , et vaata , et kas ise oled tähele pannud endaga , et mismoodi muu käitumine on muutunud . ja see oli nii , et kui see kuulsus tuli , on ju , siis ma käisin noh , et nii , et noh , käisid tänaval ringi või kuskil üritusel . alati selle mõttega , et kas te ikkagi nägite , et ma siin olen . noh , alguses tead , selline , et noh , märkasite , et ma ikkagi olen siin , et noh . et ikka tähtis I ja ? jaa ja siis läks mööda mingisugune kaks-kolm aastat ja siis käisid kapuutsiga , et jumala eest , keegi ei paneks tähele , et ma ka siin olen . see on veider , ma ei tea . mis , mis see siis nagu on , et lihtsalt väsisid ära tähelepanust ? Ei, ei oska öelda , vaat ei tea , on , ma ütlen sulle ausalt , ei oska , ma , ma võib-olla see ma , ma ei tea , ma ise ei, ei saanud sellest üldse aru , seda ma räägin , Sepo tuli mul seda ütlema et... . aga mis sa tundsid siis , kui Sepo tuli sulle ütlema , kas sa olid mingi , millest sa räägid või , või siis hakkasid vaatama ? ma sain täpselt aru , sest et mul oli , siis ma käisin , mul oli üks vahe oli selline , võib-olla see on kõikidel inimesel , ma käisin kapuutsiga , kogu aeg oli kapuuts ilmini ja tead sihuke kaks numbrit suurem dressibruus oli seljas ja selline , et ja ei , ei otsinud kuhugi , et lähme kuhugi turule , tead , et noh , jumala eest , ärme lähe kuhugi , äkki keegi näeb , tuleb rääkima , tahab midagi . ei taha <susur> kellegagi midagi rääkida ja see, see oli veider . missugust nõu sa näiteks meile annaksid , et ütleme niimoodi , et nagu me, me natukese võib tõmmata teatud paralleele , kuigi sina olid palju suuremal laval , eks ole , aga et no meie samamoodi oleme siin on ju alustamas ja saame järjest tuntumaks , järjest kuulsamaks , et kuidas nagu kuidas võib-olla toime tulla tuntusega või üldse nagu , mis on mingid head põhimõtted või printsiibid , kuidas nagu sellise avaliku eluga nagu toime tulla ? tea , eks see on individuaalne , sest et sellist ühest ma arvan , ei olegi noh , Teedule näiteks ma seda nõu anda ei saa , mis ma teile saaks anda , on ju . et mina olen püüdnud lihtsalt jääda iseendaks , normaalseks , tavaliseks inimeseks , ongi kogu lugu . minu arust sõbralikkus aitab maailmas edasi et mitte ei lähe poodi ja nina püsti peas ja umbes , et kui müüja esimese köhatuse peale kohe sulle vorsti lõikama ei hakka , et siis nagu , et mis toimub , kuidas nii on . ma olen küll kõrvalt selliseid inimesi näinud , et tead , kui see ei tee neid paremaks , see teeb vastupidi neid nagu kehvemaks . et ja , ja miskipärast , mitte kõik , aga väga paljud inimesed arvavad ka seda , et noh , et kui sa oled mingi teles tegija , et küll ta on siis uhke ja upsakas , onju . et seda on paar korda olnud , et oh nii normaalne , et vaata kui lahe , ka nagu täitsa nagu tavaline inimene . aga no on, ongi ju tavaline . ja siis see on lihtsalt su töö . jah , just täpselt , et , et minu töö jääb lihtsalt rohkem silma kui mõne teise oma , noh kui . aga samas ma ütlen , et ma, need poed , kus ma käin ja poemüüjad , kõik lobiseme seal nii palju , kui jaksame , et see on , see on nii lahe , et , et aga . aga kas täna tulevad ka veel inimesed ? kuskil poes või tänaval ja , et tšau , Kristjan on , on , et hästi äh, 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 , hästi äh, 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 mul... . sa oled ikka jätkuvalt no. oma edu nagu äh, tipus on, on. jätkuvalt aga... aasta meelelahutaja ja, ja kõik jutud on ju , või suunamudija . aga mulle aasta, meeldib , tead , mulle , mulle päriselt meeldib inimestega rääkida , sest see on nagu vahva , see on nagu kuidagi igalühel on oma mõtted , asjad , arusaamad et mul ei ole kunagi seda , et põgeneks kuskilt nüüd ja vaat vahepeal see periood oli jah , et nagu , et ärge rääkige , ärge rääkige . aga nüüd juba aastaid-aastaid-aastaid , aastakümneid on täitsa teistmoodi , et . aga kriitika , kas sa oled elus pidanud kriitikaga kuidagi toime tulema , on sinu pihta olnud nagu mingit tugevat negatiivset kriitikat ja ka on olnud loll saatejuht ikka ? ikka on ja teine asi on see , et see näitabki , et ma olen nõrga närvikavaga inimene , ma ei loe kriitikat ja ma ei loe arvustusi ja kommentaare ja selliseid asju . ma püüan ennast sellest eemal hoida , mitte sellepärast , ma arvan , et oh , et ikka igasugune kriitik või õpetab , onju , aga . no ma ei tea , kas igasugune . nojah , aga no, no , noh , noh kui kuskilt keegi pigistab , siis ikkagi saad aru , et aa ah, näe , keegi paneb sihukest asja tähele , et huvitav . aga , aga ma ei taha , ma ei taha mul ei meeldi negatiivsus ja kõik sihuke asi , mis pärast ma pean oma närvi rikkuma sellise asjana . aga kas üleüldse teles ei ole väga palju mingit negatiivsust , halbu eluviise , ülbeid inimesi ? no võib-olla üleüldse , võib-olla on väga toredad , aga ma kujutan ette nagu , et , et kui sa väldid taga negatiivsust , siis tele nagu mul mulle alati jätab mulje , kui väga selline kiire , liikuv , suured riskid ja tavaliselt sellise maailmaga nagu , kus nagu stakes are very high mm , -hmm. siis äh, on ka tihti seda negatiivset .

aga kus mu vesi on , nalja teed või ma ei hakka ju siin tuhja laua taga istuma , mul on ruttu vesi , tead . noh , igasuguseid ja vaatad kõrvalt , mõtled , muidu on jumala normaalne inimene . äkki tead , klõks käib ära ja , et ma ei tea , mis see on , ma ei , ma ei tea , miks see nii läheb , aga mina ei taha selliste inimestega koos teha mitte midagi ja ma olen suutnud vältida mm -hmm. oma elus selliseid inimesi nii , nii vähe või kui võimalik neid sellistega kokku puutuda . ja , ja kogu lugu , sest et mina ei taha halbu emotsioone , negatiivsust , sellist värki , siis ei tule välja , kas . ei , aga noh , ei tule ka saade välja yeah. , kui sa noh , ja see jääb kuidagi kuklasse kummitama ja ükstapu- , ma olen väga pika vihaga inimene . selles mõttes , et jaa , kui ükskord elus <laughs> käru keerata , siis surmani , mitte et ma käiks ja tead , loobiks talle konnasid kuhugi hoovi või sokutaks postkasti , vaid et äh, . kui , kui pikk sul see list on siis <laughs> ? no ei ole , väga pikk ei ole <laughs> . aga väga selge <laughs> . aga väga selge , et selles mõttes ja , ja see jääb nagu , see , see jääb painama ja see segab mind rohkem kui seda inimest , sest see inimene ei pruugi teadagi , et ta on mulle mingisuguse jama kokku keeranud et , et mina olen tema peale kuidagi solvunud , et näed , nüüd põrsas tegi sellise asja . et see inimene elab edasi , tema on kama kaks , aga ma ise võtan selle endale ju selle , et ai , ai , et noh . ja järelikult ma teen ise sellega endale paha ja seda ma ei taha ja sellepärast ma püüangi selliseid situatsioone vältida . mitte selliste mm -hmm. inimestega kokku puutuda , ma juba tean , et sealt ei tule head nahka , ma parem ei tee seda ja , ja ongi kõik . kas , kui sa vaatad tagasi kogu sellele telekarjäärile , millised on olnud võib-olla üks siuksed sinu jaoks kõige keerulisemad või raskemad perioodid ? tahtsin sõna-sõnalt samasse küsida no. , me oleme nii süngis vahel lihtsalt <laughs> . Te olete väga tublid , see on õudselt oluline , see on väga päriselt ka , vaata meil Teeduga , sa küsisid , vabandust , ma kohe vastan . et , et sa küsisid , et kuidas me Teeduga oleme niimoodi saanud ja niimoodi olnud . see on ka see , et me suudame teineteist täiendada , et ei ole nii , et on kaks ühesugust inimest . Pole mõtet panna , kui te oleksite ühesugused inimesed , siis see ei vii mitte kuhugile , see , see muutub igavaks ja kuivaks . aga te olete erinevad inimesed , te täiendate teineteist , ongi see Yin ja Yang ja . aga sihuke teatud nagu ütleme nii , et alguses me olime hästi erinevad , võib-olla ka mida sina mainisid enda näiteks Teedu kohta , mitte Teedust mm -hmm. nüüd siin tahaks rääkida , aga <laughs> , <Yeah. laughs> aga , aga huvitav on see , et me oleme alguses hästi erinevad mõnes mõttes nagu võib-olla just selles mm -hmm. töös , karjäär , selles karjääris siin . ja me nagu ühtlustume mõnes mm -hmm. mõttes järjest rohkem , et me oleme järjest erinevad , aga järjest rohkem on seda , kus meil see vibe on sama , et me samal hetkel mõtlemegi , et nüüd oleks aeg küsida näiteks nende väljakutsete kohta ja siis Kats küsib seda . ja , ja see on vä kui , kui ta oleks nüüd praegu küsinud mingi küsimuse , mida sa oleks mõelnud , issand jumal küll . see on lõpuni võib sihukest jama küsida , aga praegu . ma arvan , et selliseid on ka nagu . et , et saad aru , mõtle , kui raske siis oleks . sa ei pea talle ju seda ütlema , aga jällegi see jääb sulle kuklas , mõtled , et kui loll . ma panen kirja kõik sitad küsimused . no tal on kõik minu lollid asjad kindlasti kirjas , kus kõik, kõik lollid asjad . Et, et saad aru , aga teil klapp on ja see on nagu väga äge , see on , see on nagu , see on selle päriselt ka ? miks te inimestele jah. meeldite ? Te meelditegi sellepärast , et te olete iseendaga rahul ja , ja te olete üksteisega rahul ja see on kõige olulisem . et , et ei , ei tule läbi selle ekraani , ei tule sellist vägisi punnitatud saadet või . Te naudite seda ja seda on hea vaadata , inimene ei taha vaadata sellist vägisi tehtud asja , selline teeme naerul näo ja küsime mingid küsimused ära , mis siis ennast ei huvita või korda ei lähe . Te elate selles hetkes ja te teete väga head asja ja sellepärast ongi seda hästi mõnus vaadata ja sellepärast inimesed teid vaatavadki . täpselt , täpselt . telelegendilt saada selline kiitus , aitäh . aga nii see on , sest et no vaadake ennast peegli siin <laughs> ja ongi kogu lugu . ma olen mega edev , et selles mõttes ma täiesti tore. saan aru , et edevus tõesti on selles vallas hästi ja, oluline , edasi viib jõud . ei tohi sellesse ära uppuda lihtsalt . ja te olete väga just , just selles mõttes , ühesõnaga , mis ma siin kiidan . Saate, <laughs> saate, saate ise väga hästi aru <laughs> . aitäh sulle nende sõnade eest . aga nüüd aga küsimus, ja, ja juurde tagasi , et rasked ajad sa küsisid jah ? kõige suuremad väljakutsed , rasked ajad ette et, , pigem nagu karjääris , siis mm. kõigepealt . Neid on olnud , aga aga tegelikult , tean teid , ma , tegelikult mitte nii väga . milles on asi , on see , et vaat nagu ma enne ka ütlesin , ma püüan vältida eos juba selliseid situatsioone , kui ma näen , et asi hakkab hapukusse minema . et ma ei võta projekte , kui ma saan aru , et ma ei tule sellega toime . või et ma saan aru sellest , et , et noh , näiteks ma olen , muidu ma olen Teeduga teinud kõik asjad koos . välja arvatud üks saade , mis oli Vivalas , Veigas ja see kontseptsioon oli algul natukene teistmoodi . mulle see ülemäära see kontseptsioon ei meeldinud . ja siis ma ütlesin teile , tead , ma ei tee sinuga seda saadet , mulle ei meeldi see saade . olime tükk aega tülis , pärast leppisime jälle ära ja kõik oli fine . aga ma tundsin , et ma ei taha seda teha , ehk et need sellised rasked hetked ja rasked ajad oleks rohkem siis , kui , kui võtad vastu järjest ja järjest erinevaid töid arvates , et noh . vot Teedul , vahest ma kaeban jälle Teedu peale , et ta nagu võtab endale väga palju ette ja väga selliseid suuri tükke ja , ja ta maadleb nendega ja talle , temale see meeldib , minule see ei meeldi ma ei taha üldse maadelda mingite raskustega , peaasi , et oleks ilus siletee , selline kerge . aga kas see periood ei olnud siis sinu jaoks raske , kui sa näiteks olidki teeduga tülis , sellepärast et sa talle ei ütlesid e... ? justkui nagu vedasid alt siis teda . ja , ja see... kuskil kuidagi nii , aga ikka raske , aga , aga samas ma jäin endale kindlaks ja , ja ma arvan , et mul oleks raskem olnud tunduvalt siis , kui ma oleks läinud seda saadet tegema . ja siis oleks poole pealt mõelnud , et aah, ma ei taha siin teha , ma ei taha seda teha et see oleks veel hullem olnud , pigem olla kohe aus ja alguses ära . et , aga ma olen püüdnud vältida , ma olen püüdnud vältida kõiki neid selliseid kriitilisi situatsioone tööl , kui on tekkinud . aga kuidas sa väldid neid siis ? kõndin minema lihtsalt , vahetan töökohta või vahetan nagu . taaskord sa töötad üldiselt ikkagi väga stressirohkes valdkonnas . jah , aga ma , aga ma olen terve elu kuidagi niimoodi läbi ujunud , et ma ei ole pidanud midagi . ühesõnaga , ma püüan teha kõik , ma , ma , mina näen sellega vaeva , et ma ei peaks vaeva nägema noh , saad aru , ma saan aru , see on selline noh, . Nagu... Nagu, yeah. ma, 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 ma mõtlen seda , et , et võimalikult ma , ma püüan oma elu sättida nii , et mul oleks võimalikult kerge , et mul oleks võimalikult lihtne , et ma ei peaks palju pead vaevama . isegi töö võib olla keeruline , me oleme teinud ju selliseid suuri projekte , mis äh, ja , ja õnneks on toetav pere , no kui sihukest naist ei oleks mul , siis ma ei tea , mis saaks , päriselt ka , sest et kujuta ette sul on kaks last ja mees on suve läbi tööl , hommikul läksime ja õhtul kuskil kümme-üksteist tulime tagasi , me tegime mingisuguseid küsimusi , mingeid värki , see oli siin , need popid saated vahepeal , mis me tegime . midagi ei ole teha . meil see , see teleasi , noh , teie see asi , vanasti öeldi hästi selle kohta , see on normeerimata tööaeg . ehk et sul ei ole see , et sa kell viis pastakas kukud ja tätsid , ei ole sa pead selle asja valmis saama ükstapuha , mismoodi , millal , öösel , päeval , kellel vahet pole . nädalavahetustel , mul isa rääkis kunagi sellise loo , kui ta oli operaator , onju , siis tema isa , kes oli selline tõsine maamees , onju , küsis ükskord ta käest , et kuule , et kas sa oled seal nagu väga kehvas nimekirjas seal televisioonis või ? ei , et miks , miks nii , ei ole , et väga okei okay, on kõik onju . ega nad panevad sind nädalavahetusel tööle et kas nagu karistuseks või , et ei , ei , et noh , see ongi selline töö , vaata , paljud inimesed ei saagi aru , et noh , nädalavahetus , meil on ju põhilised saate salvestuse ajad ongi nädalavahetused , sest et siis me saame publikud stuudiosse , siis saavad , saab inimesi . et midagi ei ole teha , see on selline , kus , kus sa , sa ei saa telet teha niimoodi poolenisti , et natuke teen ja siis natuke ei tee . kui sa teed seda täiega , onju , ja see , ja see võib , võib tunduda keeruline , aga ma olen püüdnud kõike seda teha nii , et ma teen endale enne juba selle plaanid , panen niimoodi paika , et kuidas saada võimalikult kergelt kogu selle asjaga ma ühele poole et... . aga kuidas siis , kas sa saad seda natuke laiemalt täpsustada veel , kuidas see käib siis , kuidas saab asju see... nagu teha kergemalt ? ja see , see tähendab seda , et sa püüad püüad juba eos teiste inimeste ootused juba rahuldada , nagu sa , sa , sa ju kujutad juba ette . kui , kui me hakkame tegema mingit uut saadet , mida selleks vaja läheb ja et ei peaks hakkama käima koosolekutel , tüütutel . ja keegi peaks sulle hakkama seletama , et nüüd meil on vaja seda , meil on vaja seda kunstniku kokku saada . lepime grimeeriga , saame kokku . ma võtan selle , ma teen selle ise kõik juba nii , nii peeneks endale noh , nagu selles mõttes , et ma uurin selle kõik enda jaoks välja enne juba , kui , kui Teet saaks öelda , et kuule . meil on vaja , et sa võtaks ühe kunstniku ja siis ja nii edasi . mul on juba see kunstnik olemas . Eeltööd ise ja, enne projekti põhimõtteliselt alustamist juba . just , just , just . ülimalt proaktiivne . jah , aga siis on pärast palju lihtsam . väga äge printsiip tegelikult . ja siis ei teki ka seda , et siis ei teki ka seda , et kellelgi on teisiti mõistmine ja , ja see , sellepärast et ähm, palju lihtsam on , palju lihtsam on nagu juba , juba eeldada . mis on ma, potentsiaalsed probleemid , mis võivad tulla . ja lahendada need enne ära . just need enne ära , kui need tegelikult saavad probleem , probleemiks . mõtle , kui palju paremini teed , mingi projekt lõpuks läheb , kui sa nagu mõtled kõik need noh . ohuriskikohad läbi . kas see töömaht on siis nagu ka endast sama või , või rohkem ? Või... töömaht võib sama olla , aga sul kordades vähem kulub närvi selle peale . ja emotsionaalne ja ma, koormus on väga ja, teine okay, . kus sa äh... siukse strateegia nagu . ma olen mugav , ma olen nagu kala tead nii , niimoodi vee sees , vaikselt saad aru , vaatan , et . aga kuskilt siis alguses sul , sul puudusid ju need oskused , teadmised üldse . no just ja siis oligi , siis me ragistasimegi Teeduga . see , see oligi ja ma ei taha sihukest aega enam tagasi . kas see oli aga... ikkagi nii kurnav ? ja , ja, ja , ja muidugi ma ütlen , et noh see ei anna mingil moel , minu arust ei anna see mingil moel tööle juurde mitte kübetki , kui see , kuidas tead . oota , ma mõtlen nii , teeme nüüd mingisuguse ajude ragistamise , vaidleme asja selgeks . ei taha vaielda kellegiga , ei taha , noh , räägime asja selgeks , see on hoopis teine asi . mul on üks nägemus , tal on teine nägemus , noh , selge ja, ja , ja kui sa kuulad tema ära , okei okay, , no teeme siis sinu moodi , siis tavaliselt te , mis, mis su enda ideel viga oli , miks me sinu oma ei või teha ? et , et aga , aga ma püüan kuidagi tead selline ma võtan siit väga palju nagu siukseid mõtteid juba kaasa , need , see, see printsiip rakendub igasse eluvaldkonda , eriti ettevõtluses , igapäevatöösse üldse . aga kui metoodiliselt sa nagu lähened , sest näiteks täna igale projektile , kas see on puhtalt tunnetuslik , et sa oma kogemuse pagasil tead ja näed ette igat projekti ja sa oskad nagu aimata , mida see endast kujutab . mis on probleemi kohad või oled sa reaalselt võib-olla välja kirjutanud endale mingisuguse nii-öelda noh to do checklist'i . ma saan aru , mis sa mõtled yeah. , tead , üks asi mul jäi veel ütlemata , mis tegelikult aitab mind väga palju . Delegeerida tuleb asju . ja tuleb delegeerida asju sellistele inimestele , keda sa tead , et sa võiks , ehk siis sa võiks ka ise selle ära teha . aga näiteks ja , ja teine asi , mis on väga oluline , on vastutus . mida vähem sa vastutad seda korras , rohkem korras su närvid on . teedule meeldib vastutada , ta , ta naudib seda , noh , vastutus on tema õlul , ta läheb hulluks , aga ta läheb hea , heas mõttes hulluks , sest talle meeldib see , see möllamine , see , see tuuleveskitega võitlemine , saad aru ? mina olen just see , tead see , kes seal taga vaatan , milleks võidelda tead , ei ole vaja , las mees läheb , las mees möllab , las ta teeb ja kui ei leianud veel endale kellelegi mõtte kaasa , siis delegeerin ka talle mingisuguseid ülesandeid ja asju ja lõpuks oledki ise selline tädaa . tuled kohale . tuled kohale ja üleni valges . aga siis ongi see üks eduvõti ka siin see , et , et ongi need inimesed ja see tiim , kes sul ikkagi . Ja. No, ja. ja ma ei tea , kes see oleks olnud , kui ei oleks Teetu . suurema vastutusega kaasneb alati ka suurem tasu jah , täpselt nii on , nagu Urmas Ott ütles kunagi väga hästi , et ükstapuha , kui palju teenib saatejuht , produtsent teenib alati kordades rohkem . nii ongi , aga meil ei ole teeduga kunagi raha pärast tüli olnud , me oleme igast muude asjade pärast . ma arvan , naiste pärast ei ole ka tülitsenud , aga kõikide muude asjade pärast oleme tülitsenud . aga vaat mitte kunagi raha pärast ja , ja , ja , ja veel kord sellega on kuidagi nii , nii täpselt , sest ma ju tean seda täpselt nagu sa ütled vähem vastutust , vähem raha , täpselt nii ongi ja ma tean ja ma le lepin sellega või ma arvestan sellega . aga vahest on olnud väga tihti on olnud see , et Teet on mul algul mingisuguse summa kokku leppinud , ütleb nii saad näiteks kolmsada eurot , onju . ja siis pärast ütleb , no kuule , kirjuta kolmsada viiskümmend , tead . noh ka , kaupleb nagu üles raha , et mitte nagu noh, allapoole saaks , aga et noh , selles mõttes on see nagu on meil nagu väga hea ja , ja ta hoiab mind ja , ja noh , ega ta ka ei taha ju S . noh , sa saad suurepärane saatejuht . ja, ja, <laughs> ja pluss ta ja. saab usaldada sind , sest see on tegelikult ja. nagu , miks meie siin kõrvuti istume samamoodi . ma tean , et ma saan kats usaldada siin mm -hmm. kõrval tooli Just. ja tema mind . üks asi näiteks , rooside sõja juurde tagasi tulles . mina ei soovita kunagi näiteks mehel ja naisel minna sinna lõpumängu . seal lõpumängus , vaata sa pead vastama , onju sellepärast , et kui sa oled kaua abielus olnud , siis inimesed hakkavad ühtmoodi mõtlema . Te hakkate ka ühel hetkel ühtemoodi no, mõtlema . juba mõtleme ohtlikult . just , aga saate seisukohalt on see väga halb . ma mõtlen , et ma panen silmas selle roos- sõjasõi kohalt , sellepärast et kui üks ütleb , et okastega taim on roos , siis teine tuleb täpselt sama roosiga järgi või , või mis iganes , onju , et , et ei, ei mõelda , noh erinevalt , et üks võib öelda küll roos , teine võiks tiker pakkuda , noh , aga ja siis ei ole enam . et no. ikka mingit erinevust on ka vaja , et rikastada . kas rooside vaja. sõja lõpu mängu vastuseid või siis üldse elukogemust ja kõike muud . rooside mäng on väga ilus metafoor elule , eks ja, ole . absoluutselt . aga räägime ühest teisest küllaltki raskest väljakutsest sulle , et sul oli , see oli siis nüüd eelmine aasta , kui sul oli infarkt . räägi üldse sellest , et kuidas kuidas see juhtus , mis sinu nagu kogemus oli ? mina , noor mees siin , eks ole , peangi , ma olen täpselt selles kohas , kus on vaja hakata väga tervisega tegelema . räägi mulle siis , kui noorele mehele , et mis siis nagu juhtus ? mis kell tuli täna siia , ta oli väga mures , sest ta, ta, ta ei teadnud , et Kristjanil oli infarkt ja ta enam luges . Kristjanil oli infarkt . ei , ma , ma ei olnud , luba ma täpsustan , ma olin , ma olin sellepärast mures , et ja , Kristjan rääkis Peeter Võsale , et tal oli infarkt ja siis Peeter Võsalt mul oli ka ja ma olin siis mures selles saates selles podcast, , selles podcast'is rääkisite kuuskümmend kuus protsenti meestest on on no, infarkti olnud , see on väga tõsine statistika raisk . ei no , aga no mis sa ikka teed , noh , ega siis muidugi on seda võimalik kuidagi ära hoida või edasi lükata või mis iganes . aga jaga palun nagu päriselt seda kogemust . mul oli selline pika , pika vinnaga värk , mul hakkas augusti alguses hakkas kergelt äh, , väsisid ära ja tead , noh , te olete kindlasti kuskil kehas kasvatuse tunnis jooksnud niimoodi , et jooksed nagu kopsud kinni , vaatad , noh , hakkab nagu siin hakkab õhk valutama <tuhi> . mul oli sama asi , ma ei saanud aru , mis asi see on . ja , ja , ja see ei olnud kogu aeg , vaid et kui tegid mingit tööd , siis nagu lihtsalt üh, väsisid siva ära ja , ja kuidagi sihuke ja ma mõtlesin , et käisin arsti juures ja et , et aidata , et noh , et arst äkki oskab midagi pakkuda , mis võiks olla ja , ja , ja küll mul tehti ühed testid ära , prooviti , et ma ei tea , alates kilpnäärmest lõpetades ma ei tea millega onju . igasuguseid teste tegin ja andsin verd ja kõik oli korras nagu ja midagi nagu ei olnud valesti . ja siis läks see , need , kui muidu oli ennem ütleme , see tsükkel oli päevas , võib-olla mõni päev oli , mõni päev ei olnudki ja kestis kuskil kaks minutit või minut , onju , siis need hakkasid pikenema . ja , ja lõpuks ja, ja siis , siis võtsin ju appi doktor Google'i ja hakkasin ise omaenese tarkusest uurima , mis mul siis viga võib olla . ja siis sain aru , et mul on ärevushäire . täpselt samad sümptomid , täpi pealt ei saa tead hingata , tekib mingisugune sihuke stressi oh, rohke värk , meil oli just uus saade , noh , sügisel vaata tulevad uued saated , uus saade tulekul onju . mõtlesin , ahhaa , vaata ise ei saa arugi , et stress on . ja teine asi , kus see stress , elektrihinnad , ma pidin ju tooli pealt alla kukkuma , kui ma kuulsin , kui algul ähvardati , et neli pool või gaasihinnad olid neli pool eurot oli kuupmeeter umbes tead . mõtlesin , et kus ma selle raha võtan , mõtlesin , näed sõda . Ukrainas kõik asjad . ahhaa , ise ei saanud arugi , et kõik see on mulle hiilinud vaikselt kuplusse siia kuhugi üles ja nüüd on stress ja nüüd on ärevushäire . ja , ja siis tuli välja , et ei olnud <laughs> . et viimane hommik siis oli kakskümmend kuus september oli see vist või ? kui naine läks hommikul , kas trenni või kuhu ta läks , onju ja mul oli just eelmine päev , olin tundnud , et no jälle hakkab , tead siuke valus-valus , aga siis ma ei tea , pikali kuidagi nätsa aega olid ja siis läks ta pealt ära , onju . aga nüüd ei läinud enam pealt ära , hommikul seitsmest alates hakkas nagu valus või kaheksas . ja , ja siis naine läks trenni ja ma siis ütlesin , et jajah , et ära muretse , et küll ma siin tead , täna pole midagi erilist teha ka , et olen pikali ja tead , ei , ei rabele aga ei , nüüd ei aidanud ka enam see ja tead ühtepidi ja teistpidi ja valus ja ropult valus , et siin lõpuks oli nii valus , et ila hakkas jooksma lihtsalt nagu . ja siis mõtlesin , et põr- , noh , et , et ja see kestis niimoodi , et ma ei tea , kell ühe paiku ma siis helistasin kiirabisse , mõtlesin algul , et ootan naise ära , onju , noh , ta tuli mingi nelja paiku pidi jõudma . et kus ma siin üksi nii, siis kiirabiga ikka möllan , onju ja , ja , ja veel on ju kiirabis , on ju veel öeldud või kiirabi kohta , et ärge helistage niisama , kui teil midagi pole . no ja ma mõtlesin , no mul ju ei ole midagi , et mul ei ole katki kuskilt , käed-jalad on terved , on ju . et mis sul on nii-öelda , valutab , on ju , kuule , mujal käib sõda , inimesed saavad surma , sul valutab , on ju . ja sellepärast ei tahtnud ka ta seda kiirabi kohe helistada . aga lõpuks läks valu nii hulluks , mõtlesin , põrgu , ei saa , et helistan , et äkki tulevad ja teevad lihtsalt mingi süsti , tead et ma ei saanud ise enam autoga ka sõita , muidu oleks võinud Mustamäele sõita ise sinna kiirabisse . aga ei , ei jaksanud enam . ja siis tuli kiirabi kohale , väga siva tulid nad , seepärast olid platsis , panid mulle mingid klemmid külge onju . ja ma , et noh , et südamed kontrollida , ma ütlesin , et ei , mul südamega on kõik korras , et sellega pole häda midagi , et aga lihtsalt noh , nagu see poob , et selline no. . et see on see ärevus häire , et äkki saaks süsti onju ja, ja siis see... arst vaatas ja ütles , mis süsti jõe on tal , et sul oli infarkt on ju , ma ütlesin . ja siis ta näitas seal selle , selle , kuidas selle kardiogrammi pealt on kohe näha , et ta hakkab tegema , ehk et inimesed , kellel on olnud infarkt , võib-olla ma olen puusse . aga ma sain nii aru , et inimesed , kellel on olnud infarkt , teeb see , see , see , see kardiogramm näitab sulle kohe ära mingi mingi kindel konks on seal kuskil , kus öeldakse , et, et . südamerütm järgi... on mingisugune ebakõla . mingi asi seal on , mille järgi nad ütlesid kohe , et kuulge , siin ei ole nagu pikka juttu . et kiirabisse ja viime teid minema , onju , kus siis nüüd nii , onju . ja ei , ei vastuvaidlemist polnud ja , ja no . kui väga see sind nagu päriselt ehmatas , kui sulle öeldi , et sul oli infarkt ? tead , ma ausalt öeldes tol hetkel siis või kuidagi nagu , et mis asja , mis infarkt , et infarkt on mm. ikka see et... . jah , täpselt , ma ise mõtlesin ka , et see on mingi äkiline hetk , eks ole . ja , ja aga ei , et , et, et noh , filmides ju me kõik näeme , mismoodi infarkti saavad , tead . et umbes hoiad südamest kinni ja siis kukud teatraalselt põrandale ja veel ütleb mingi viimase suure kustumatu lause , tead , aga lihtsalt , et valus on ja mis , tead aga mul , mind , kui sinna Mustamäele , siis haiglasse viidi , siis lükati kohe , siin oli käel oli veel hiljuti veel täpp oli peal , see mingisugune asi siia sisse ja nad lõhustasid selle kohe ära , valgustati mind läbi seal ja . ja tehti nii siva kõik käis , et ja , ja tead , jällegi inimesed on erinevad , aga mina tundsin ennast <laughs> nagu kordades . või noh , ma ütlen , ma tundsin ennast nii hästi seal haiglas et ma, noh , ma olin nagu igas , ilma igasuguse hirmuta , et muga võiks midagi juhtuda , sest nüüd ma olin seal haiglas . kodus ma veel võiks karta , et umbes , mis siis saab , kui hakkab valutama , issand , kui pikk maa sinna Mustamäele sõita on , peab nii kaua tead , piinlema . aga nüüd ma olin tulipunktis , ümberringi arstid möllasid , käisid tead ja ma olin nii õnnelik seal , tead , ma tõesti , naine tuli vaatama mind , ta ütles , et Jürgen tal nägu särab , tead ma olin nii kindlas kohas , nii hea , nii hea oli olla ja , ja arstid ise ütlesid ka , näe , et hakkab juba tead naeratus tagasi tulema ja et kõik nagu hästi , et . et noh , muidugi , muidugi oli hästi , sest et, et ma olin nagu , ma tundsin ennast nii kindlalt , see , milline on meie arsti abisüsteem , no see on lihtsalt , no siin ei olegi midagi rääkida , me kõndisime mööda eh, Mehhikos olime mingisugusest haiglast , noh ei taha minna sellisesse kohta , aga meil saad aru , kui professionaalsed inimesed , kui kiiresti käik käis . superluks noh , seal oli , ma räägin ühe loosi vahele , tead kui lahe oli , ma olin seal intensiivravi palatis ja , ja siis see aparaadid kõik no, , asjad küüli ees , seal on niimoodi . ja siis käib ja siin piip , piip , piip onju . ja siis , aga mida, mida sul seal teha on lihtsalt , noh , vahid lakke onju ja ja selles suhtes voodiga mängitad , jalad ülespoole peale . no ühesõnaga ja siis , aga öösel , uni läks pealt ära . ja , ja siis seal kogu aeg on ehk et seal on arstid ja kõik see valve ja , aga siis ja, seal siis õde keegi onju . sellised nooremad tüdrukud olid seal siis valves nii-öelda valvesid , et kui läheb hapuks , et siis kutsuvad kohe arsti sealt kõrvalt vastu nii , aga ega mis talgi midagi tarka teha , sest et seal ju kardinad ees ei ole , kõik on näha , onju . siis ta istus must mingisugune kahe-kolme , kolme meetri kaugusel ja kurat krutis telefoni , no, mida sa seal, seal öösel teed . ja maas istuvad ka nii , nii , nii , siis on midagi igav , selga sügel või kuidagi hakkasid ennast tead sätitama nii ja naapidi ja siis see , see . ja siis see , tead kui äge oli , siis , siis see tüdruk nagu tegi näpp jäi seisma , siis , siis see pilk tõusis ja siis see . ja läks normaalselt edasi , sest ma jäin kohe nagu Tartus siin sealt ja siis nagu pilk , pilk läks uuesti siia peale jälle . täiesti sa saad aru , selline noh , külma rahuga lihtsalt , ainult jälgis , jälgis , okei okay, , kõik on korras , siis lähme edasi , jätku naljakas oli , see oli , vot see oli sihuke professionaal nii professionaali pilk tead vaatas . ei , ei ole hull , ei ole hull . ära sa hakka seal , Kristjan , ära sa üldse hakka tead , ma ütlen , et see , kes oli noh , kogu see kiirabibrigaad ja kõik see seltskond , et noh , need olid võrratud , võrratu kaader , aga see autojuht , see kiirabiautojuht , ma ei ole teda ennast kätt pidi tänanud . aga , aga noh , see mees , tema kohta võis öelda , et ta lendas väga madalalt , sellepärast et sellise kiirusega , ma mõtlesin algul , et ma olen ju kesklinnas seal haiglas . olümpia hotelli juures , sest nii siva me jõudsime siia kohale , ma ei kujutatud üldse ette , et kus on võimalik nii kiiresti siia sõita , aga oli , arst seal kiirabis ütles , et äkki nüüd nii kiiresti ka ei maksa , aga mul oli tunne , et see kiirabimees mõtles , et ei kurat , minu vahetuse ajal jõe kaudu surema ei hakka , raisk . viin su kuramuse ära , täpselt selline mulje käis , et jõuad sinna , siis viska lusikas nurka , aga mitte siin autos , tead , seda ei tee . see olekski päris sitt jah . kuidas ma kodus seda seletan ? just , kuidas ma ütlen naisele kurat mis naine paneb koos ta pead , mis ta pedaali oska ja, just, Osa, ei oska vajutada . ossa , ei , üli nagu ja, nii ja. tore , et selles mõttes nagu see väga ohtlik asi läks sinu jaoks selles mõttes võrdlesi , võrdlemisi kergelt ja et , et sa olid nii hoitud , aga . kas sa seal hetkel nagu nagu oli sul mingi mure ka või nagu , et okei okay, , kuidas see nüüd mind mõjutab või kindlasti nagu pärast seda sa oled oma elustiili muutnud , aga . aga kogu see protsess , võib-olla see esimene ots seal nagu see valu oli väga kõrge , nüüd tuleb kiirabi , kiirabi ütleb , see on infarktsad autos , mis sõidab mingi ja. sada kilti siin linnas ja. on ju , sest noh , tegelikult asi oli mõnes mõttes ikkagi tõsine ka . asi oli tõsine jah , ja see tuli hiljem alles välja , et asi oli tõsine hmm. nende arstide jutust ja , ja , ja e, siis ma sain aru , et jah , tegelikult nad ikkagi pabistasid , sest et seal võis nii palju asju valesti minna , mis ei olnud üldse nüüd selle ütleme , et selle, selle tagajärjega võis valesti minna , et , et noh , sellel nad sellele asja selle trombinad lõhustasid ära , sellega oli kõik korras , sellega saad ühele poole . no ütleme , et mul on nüüd siis mingisugune ühest südame poolest ütleme , kolmkümmend või nelikümmend protsenti ei tööta enam lihtsalt . aga ja sellepärast ma pean võtma mingisuguseid rohtusid , verevedeldaid ja asju , et sinna ei tekiks trombe ja see umbes pähe ei jõuaks ja siis on täitsa kutu . aga milles oli point , oli see , et peale seda asja võib tekkida mingi kopsus , mingi vesi , mingisugused siuksed asjad , mida ma üldse ei teadnudki ju . sest mul ei olnud seal mitte keegi , mul ei valutanud enam kuskilt nii nagu nagu varem on ju . ma olin , mul oli kõik nagu kõige paremas korras . aga et , et tegelikult nad ikkagi hoidsid mind ju kaks päeva seal intensiivis . Mm -hmm. ma ise mõtlesin , et mida nii kaua mu ka siin teevad , et mul ei ole ju tuhke käda , onju . võiks rahulikult püsti tõusta ja koju kõndida . aga nad jah pabistasid sellega , et , et need tüsistused võivad tulla ja , ja nad ikkagi jälgisid kogu aeg , hoidsid . hoidsid pilku peal , et , et , et ma seal jah , korras oleks . vabandust , korra seal on veel , ma lihtsalt ja, tahan seda jah. asja öelda , et , et aga , aga see , see tunne on , on nagu sama , samaväärne kui on see tunne , et sa oled hoitud , on noh , nagu sama oluline kui see , et on hea arst . sest et kui sul tekib stress seal ja vaata seal meil öeldigi , et , et noh , ma sain ju brošüüri seal , et pärast , et kuidas edasi nüüd selle infarktiga elada on ju . no just just , et nüüd hakkame , hakkame uutmoodi elama ja siis seal on tead kõik need kirjas on ju , ja seal oligi number üks ongi stress noh , see on see , mis , mis viib inimesed hauda . loomulikult suitsetamine , loomulikult kõik need tervis , mittetervislikud eluviisid , kõik see asi , aga stress ja suitsetamine on kaks kõige hullemat asja , mis saab üldse olla . kui , kui need elimineerida , siis võib, võib täitsa vabalt ja väga hästi ära elada . ja ma siis arsti käest küsisin , onju , et vaadake , et ma siin nüüd uurisin seda brošüüri et siin on need märgid , noh , et see punane kriips peal on ja mida teha ei tohi , no suitsul ma näen , jah , on kriips peal , onju . ja siis , aga et aga siin , siin pudelimärke siin nagu ei ole , onju , et kas siis nagu siis nagu lapsu võib siis ikka võtta või ? ja siis ta ütles , et mis , et mida sa jaurad jõega , sul oli alles infarkt onju , nüüd hakkab juba täht- , ma ütlesin ei , ei mina , mina midagi , sõbrad lihtsalt küsisid , et noh , et, et, et nad tahavad külla tulla , et millal võib esimest korda siis midagi teha . ta ütles jaa-jaa , sõbrad , mu ja , ja siis tuli välja , et , et tegelikult ongi see , et kõike tuleb mõõdukalt teha . oluline on see , et, et , et sa võid oma klaasikese veini juua , mis on , mis tegelikult klaasike veini päevas ongi väga hea . on , on . ei ole . see teeb su vere vedelamaks ja see on , isegi me tegime kunagi Teeduga koos saadet Haiged mehed seal öeldi täiesti tavaline ja õige asi on võtta üks kogus ehk siis kas neli senti viina , sada kakskümmend grammi veini või üks null koma kolme nõlu . Päevas. ei ole , miks ei ole ? sellepärast , et teadus väga-väga väga pikalt ja sügavalt , metateadus on tehtud , et jah , alkoholiga võivad kaasneda teatud positiivsed omadused , nagu näiteks veeni puhul verevedeldamine . siis need positiivsed omadused ei äh, ületa alkoholi tugevalt suuremaid negatiivseid omadusi . ehk siis selles mõttes nagu mitte , et ma , ma joon ikka , mul on praegu septembris , ma joon , ma ei tea , väga suur asi , aga no muidu vahepeal on no, , on nii , et maa on must , teinekord on lihtsalt , et paar õlli kodus , teleka taga . stress läheb maha no. . stress läheb maha , muidugi ülihea tunnen , ma ei ole alkohoolivastane midagi , täiega meeldib , oleks viski , I love it . aga nagu see lihtsalt , see on fakt , et alkoholi negatiivsed omadused on nii palju , laastuvad meie kehale kui need muud asjad , millal ta kus et kui mingi teine asi aitaks selle pere vedeldamisega näiteks , siis kindlasti tasub valida too okay. . ja Andrew Uberman , Andrew Uberman kõigile ma ütlen . Andrew, Andrew Uberman on noh , mingisugune karskluss seltsi esimehe . <laughs> <Siin> ei, <laughs> ei, ei ole , ei ole , ei ole muidugi , tema fännab ka viskit , aga oota , aga tegelikult ma tahtsin korra küsida , et see on tegelikult see on hästi huvitav kõik see , et mis mm. nagu edasi saab , aga kas sul oli nagu mingi korraks nagu vähe tõsisem vestlus prouaga ka , et kui proua nagu võttis korra su nüüd liistule , et kuule mees , et mis sa muja napsid siin . ma ei olnud , Taise ütles ka , et Taisen ausalt öeldes väga hästi arugi ja , ja tead , mis oli , meie pere on ikka . teete selline, nii, või nii, või. Karedad, ja, nii chill'id . et, et äh, ma läksin äh, haiglasse esmaspäeval ja reedel kirjutati mind välja ja naine siis <laughs> ütles , et on see kindel , et ikka reedel , et äkki ma saan arstiga rääkida , et jätaks su nädalavahetuseks ka sisse , et ma pean minema , et mul on mingisugune pidu , kus ma selle haige inimesega olen , nüüd on haige inimene kodus , ma tahtsin välja peole minna . ma ütlesin , et tubli , teine aga, sent surmale võlgu . ei noh , oli , jah , oli kodus , aga no mis sa seal ikka , tead me kumbki ei osanud seda kuidagi noh , nagu ja ei okay. noh , nagu . olgu noh , midagi sellist ei olnud , et . aga et... mis need muudatused olid , mis sa päriselt pidid no, . ja , esimene asi , suitsetamine , sellega . muidugi olen ma proovinud ju veel teha ja tead kõike sihuke , algul oli üldse keeruline ja raske . aga , aga . kaua sa suitsetasid ? ma hakkasin suitsetama , ma arvan , viisteist , kuusteist kuskil no. . et terve elu põhimõtteliselt ja, suitsetanud ja, ja, ja pidid nagu põhimõtteliselt päevapealt maha jätma ? kas , kuidas üldse sihuke asi käib või kuidas sina lähenesid e... sellele ? ega see kerge ei ole , ma arvasin ausalt öeldes , et on veel raskem yeah. . aga milles on asi , sa pead leidma endale mingisuguse asendustegevuse , sest minul oli see puhtalt , ma , ma ei olnud enam nii kirglik suitsumees ka lõpus . ehk et mul oli nii , et ma tegin , võib-olla tead hommikul ma tegin kindlasti ühe suitsu kohvi kõrvale . oli Aamen no, kirikus iga jumala hommik . ja teinekord tead õhtul peale tööd tegin ühe vahest ei teinud päeval üldse , noh ma, ma olin sihuke väga , ma ei olnud väga kõva suitsetaja , aga ikkagi . ja nüüd oli see , mida ma hommikul teen , ma ei joo kohvi , ma ei joo kohvigi enam hommikul , sest mida ma joon sellest kohvist , kui ma ei saa sinna kõrvale suitsu teha ja ma läksin , istusin . mul on selline tuba , ma läksin , istusin sinna tuppa , panin suitsu ette , tead . ja istusid , vaatasid aksast välja , mõtlesid nii , mis see päev meil täna toob ja lasid mõttest läbi , tead , teid võtsid viimase ja kõik korras ja olid selleks hetkeks oma kohvi ära joonud ja päev võis alata . aga nüüd ? ma läksin , istusin sinna maha . no ei ole seda tunnet , et mida ma istun siin nagu loll ja vaatan ja joon üksi kohvi . ei , ja see hakkas segama . see hakkas segama , et sa ei saa teha oma tegusid . õhtul tead kergelt , ma ei tea , no mis iganes on seal , tunned nii , nüüd läheks teeks enne maha minekut ühe suitsu , aga ma ei tee ju enam suitsu , ahah , aga mida ma siis teen , lähen lihtsalt niisama magama või ? see meeletult häiris , meeletult , et sa oled harjunud tegema mingisugust rutiini või kasvõi ütleb , et sõidad , tead linnas autoga , ajab närvi , keegi kupp, koperdab ees ja ei näita suunda ja tead sihuke silm hakkab tõmblema , et tahaks suitsu ette panna . ei saa panna ja siis vot see hakkab segama , tead see võib täiega rask Jaa, see raske olla . mul vist hiljuti , kuu aega tagasi , jätsin selle veibi maha , ma tegin selle veipi palju ja. ja lihtsalt ma fantaseerin vahepeal mm -hmm. selle peast , oo Jaa. see veip onju . jah , midagi ei ole teha , aga , aga noh , mis sa , mis sa teed ja , ja siis ongi , kui , kui leida endale mingisugune teine ja et sa ei mõtle selle peale , siis , siis kaob see isu nagu ka ära ja aga , aga muidu kindel... . aga mis as- , kas sa leidsid mingeid asendusi või kuidas sa siis nagu lähenesid sellele ? ei , ma olin , ma olen ju jälle see lihtsalt kummi pea selles mõttes , et tegin , no tegin raskelt , aga , aga lihtsalt ei, ei , ei läinud ja . ja mõtlesin ja mõtlesin ja , ja segas algul , aga , aga no mis sa teed , kobisingi varem voodisse ja that's it . toorelt läbi lihtsalt ? toorelt et... ja , ja , ja , ja ja ühel hetkel kuidagi märkamatult ja enda , muidugi siis hakkas kohe hirm , on ju , märkamatult endale . kui mul alguses oli , oli mingisugune , ma ei tea , ütleme , et ma poolteist , kaks nädalat polnud ma suitsu teinud , on ju . ja siis mõtlesin , issand , ma pole suitsu teinud . issand , ma unustasin ära üldse vahepeal , et ma peaks suitsu tegema ja siis tekkis see hirm . issand , aga nüüd ma tuletasin selle endale uuesti meelde . mis nüüd saab , saad aru , et äkki ja , ja nüüd ma hakkan nendest uuesti tahtma , aga ei olnud kuidagi kuidagi leebemalt said ära ja , ja ma olen ka seda veipi teinud ja asja , tead teinekord oli pidu , alguses eriti . ikka tead , teed väikse veini , no pagan , no tahad sinna no, kõrvale suitsu teha , et midagi ei ole teha ja mina mõtlesin seda , et , et üks variant , kui ma suudan seda teha nii , et raksaki tead päevapealt ja hambad eh, risti ja ma kannatan selle asja ära , siis ei ole seda mõtet lasta sellel tagasi tulla või ära nullida oma Hiina piina , saad aru mm , -hmm. sellega , et ma hakkan nüüd uuesti tegema , tead . vaat ei noh . Läheb ju... kogu see piin- . No, ja noh , ongi , ongi täpselt . ja siis mõtlesin , et ei , vot ei , ongi kõik noh . mis muutusi , kas sa märkasid üldse mingeid muutusi kehas Muutus? või endas või kõiges , kui sa suitsetamise lõpetasid ? ei no kogu aeg kehakaal tuli põmm noh . mis värk sellega on ? ma ei tea , ainevahetus öeldi , suitsetamine tekitab Aa. või soodustab ainevahetust . Okay. sul on nainevahetus kiirem . aga no mul on noh , ma ei tea , mõni inimene on nagu kajakas , ta sööb ja ta mitte midagi ei juhtu , välja ja jälle edasi . ja mul on nii , et kui ma noh , ma ikkagi olen nagu sihuke , mul on ükskord perearst ütles ükskord . Jõegald , ma jälle kurtsin , et , et ka- , kaal on nii suur ja nii , siis <laughs> ta ütles . no vaata Jõegald , et sa oled Eesti , nagu eestlane . ma ütlesin , et noh , et mis mõttes siis . ei , ei noh , sa oled , kindlasti oled sa see , kes on nagu noh , see see , kes peale Põhjasõda , kui kolmsada tuhat inimest oli alles , et sina oled siis üks nende järeltulijatest , ma ütlesin , et mis asja . nii et vaata , sa võid süüa ka männikoort ja sa võtad ka juurde , et aga et need , kes noh , ei söönud midagi ja olid need kiire seedimisega , et need lihtsalt surid maha tol ajal aga sinu esi , esiesi esivanemad esi suutsid ka . igalt poolt kalani välja imeda . välja imeda , et sul on seesama õnn , ma ütlesin aitäh , tänan , ma oleks parem meelega itaallane . et noh , aga mida ma võitlen selle kehakaaluga juba terve oma elu . midagi ei ole teha ja nüüd veel see suitsu asi sinna takkaotsa põmm , maks , tead , paks nagu Mauc <laughs> . see ei ole üldse nii paks . ära räägi tead , kui . mis sa ajad ? see on . no veits ülekaalus noh . no, no, no. no veits natuke . ja , ja , aga siin. tead . oma arvuse kohta . kusju- ja ma sain ju kätte , mul oli ju samal suvel , ma kaalusin kaheksakümmend viis kilo . nüüd tõmbasin üheksakümne kahe peale raksaki mm. , polnud üldse probleemi . ja , ja kui sa oled ühe korra kaheksakümmend viis olnud , siis sa tead , et ma ei taha tagasi üheksakümmend kahte , ma tahan seda kaheksakümmend viite ja see on Hiina piin . aga mis muudatusi veel , alkoholist pidid loobuma suuremas ei, osas ei, ei ? Mittele? ei , ei , ei , see ei ole , alkoholist loobunud . ja ka isegi ei pea või ? või mis nad ütlesid ? ei , nad ütlesidki , et võta easylt , et jaa , jaa , et ära . ja ma ütlesin , et mul tekib stress , kui ma ei saa . no olgu ja... , aga kas , kas oma mõtteviisis või kuidagi ellusuhtumis tegid mingeid muudatusi või kas see muutis kuidagi su ellusuhtumist ? trenni hakkasin , või tähendab , mis trenn see on , noh , ma hakkasin liikuma , sest et äh, kehakaalu pärast ja sellepärast , et peab sa pead seda südant kuidagi hoidma , nii et et ta , et ta saab kogu aeg mingit koormust . ja siis ma hakkasin , mul on kodus see mingi kõndimis trenažöör , kuidas nad nimetavad seda iganes ja siis seal peal ma vuhin koos antlitega , nii et higi pull on otsa eest . nagu see lint või ? nagu lindi peal ja, . jaa , naised , need on mingi ülipopid vist need jah . ja, ja , ja aga kusjuures ma ostsin selle , selle lindi endale enne infarkti ja nagu ette nägelikult ja, juba . no umbes nii ja käisin seal , mõtlesin ka , et noh , hakkan käima seal peal ja noh käisime yeah. , käisin seal võib-olla mingi kolm-neli-viis korda , panin kõik numbrid kirja ja tead , nii et sinna see jäi . aga seda läks väga vaja siis peale infarkti jah , sest siis ma vuhin seal peal , nii et , et vähe pole . kaks korda järjest pool tundi , noh , ma loodan teha iga nädal neli korda . no vahest olen teinud kolm korda päris tubli juba ikkagi . no kolm peab tegema jah , aga et , aga et ta tekiks selline , selline noh , nagu rütm ja et ta kogu aeg oleks natukene ikkagi , hoiaks . sa ikkagi tegid siis ikkagi suhteliselt suuri muudatusi pärast seda . jah , et noh , noh jah noh, , mis ta tühi nii suur , kõik kõnnivad ja teevad . no noh, ei, ma saan aru , et ma olen laisk si . sina ennem ei ka , ka ei kõndinud . ei , ei kõndinud noh, jah . Ja. et seda tuleb , noh jah , noh , ma ütlen , et minu jaoks on see suitsu maha jätmine kõige-kõige suurem oli üldse see . et äh, sinna kõndima saad , ega see kõndimine ka jah , väga kerge ei ole see, see , see , see too diivanist püsti ajamine ja see tõusmine ja . ma lähen sinna ja ma ja esimesed meetrid seal kõnnite niimoodi , et sihuke selline... no, . aga pärast on juba tead selline mõnus paned nii , et tead sihuke lahe , ma ikka ja siis ennast proovid ületada seda kaldenurka ja seda kiirust ja . no ikka teatud väitu võistlusmoment tuleb no ikka sisse , kui räägid , see ikka on see võitleja hing , on sinus igatpidi olemas . ma arvan pigem , et ma püüan enda jaoks seda huvitavaks teha , ongi kogu lugu <laughs> . üks viis , kuidas seda tõlgendada . täpselt jah , ja, et aga sihuke sükk... . Kristjan kindlasti sinu , sinu käest on palju seda küsitud , aga ma küsin siiski , et mis on , mis on ikkagist sinu ja siis teie abielu nii pika suhte nagu ikkagist , kuidas ? abikaasa ka... mul , kallis Pohusel. Maris , ongi see inimene , kui , kui ta tal oleks mingid omad nõudmised või ta oleks tahtnud oma karjääri ajada , mis on igati loomulik ja peakski ju nii olema , mitte elada põhimõtteliselt perele ja oma mehele . ta on ikkagi ohverdanud ennast nii palju selle , selle asja nimel , sest et veel kord , ma ju kõik laupäevad-pühapäevad tööl , nädala sees siis veel omakorda . ja , ja ta , ta tuli töölt ära , ta oli , kunagi töötas pangas , teller oli ja nii edasi , aga ta ei saanud enam oldud . sest et see tähendaks seda , et siis me ei oleks näinud üldse siis noh , et lastega õppimised ja asjad , kõik on tema õlul , sest et mind teinekord ei ole ju koduski , onju või kui jõuan õhtul mingi kümnest , siis juba kõik magavad . aga ta hoiab kogu seda perevärki enda , see on tema maailm , tema business , tema ajab seda äri . ja , ja käib , mängib tennist , puhkab närvi nii-öelda ja , ja , ja mis ta töölt ära tuli , oligi see , et , et , et siis me saame näiteks maale minna teisipäeval , noh . noh , kui ta teisipäeval tööl oleks , siis meil ei oleks üldse varianti koos midagi teha , sest et mina olen nädalavahetusteti tööl vanasti oli seda rohkem , nüüd on seda vähem . nii et sinu üks edusaladusi on ka Maris A . jaa , absoluutselt ja , ja , ja väga suur , väga suur edusaladus , sest et kui kodus on asjad korrast ära ja sa pead millegipärast , sa pead nagu muretsema veel sellepärast , et huvitav , et mismoodi mis seal nüüd on või kas nad seal saavad söönuks või et umbes , et või , või on ka kasvõi see , et miks sa pead nädalavahetusel tööl olema mm -hmm. . las keegi teine on , miks sa pead sinna minema mm , -hmm. ära mine , tule meiega koos , lähme maale , noh . ma ei saa , mul on ju töö , no kuhu ma lähen , et , et siis oleks , siis oleks täitsa pekkis . aga kas teil ei olnud üldse nagu seda mingit konflikti selles ei, alguses ? kohe suutsite leida seal ühise keele . ja ta , ta nagu , ta sai asjast aru , ta on nagu noh , ma ütlen , et ma ei leiaks paremat abikaasat mitte kusagilt no. . aga just selle , ei , aga sellepärast . tervitused sulle , Maris <laughs> . aga lihtsalt point on just see , et täpselt . noh , ühesõnaga kõik see , et , et mis , mismoodi mina olen saanud saateid teha , on tänu sellele , et tema on võtnud selle kodupoole enda peale . ja , ja noh , see on super ja, ja , ja alguses oligi , ta , ta nagu vaatas ära , ta taipas ära kohe , see on sihuke mees , hea küll , noh . et kui tahan olla selle mehega koos , siis . jah , ja ma ei tea , mis ta tahtis , ma ütlen sulle ausalt . seda mina... peaks siis Marise käest küsima äkki või ? seda peaks tema käest küsima , sest et mul ei olnud algul , noh , ühesõnaga ma ei tea , ma olin ikka , no ühesõnaga mina sihukest meest poleks vaadanud <laughs> . aga kaua te koos olite ennem kui sa naiseks palusite e, ? ma arvan ei , ei , ei , ei , üheksakümmend kaheksa , mu abiellusõber , ma arvan , üheksakümmend viis vist hakkasime käima . kuskil seal üheksakümmend viis , üheksakümmend kuus , üheksakümmend viis , ma arvan ikkagi . ja tundsid kohe ära , et Maris on see sinu elukaaslane ? tead , algul ei tundnud , selles mõttes , algul , selles mõttes , et meie olime ühe minu sõbra juures köögis , istusime , jõime õlut ja sinna tulid siis Maris ja tema sõbranna , kes pidid minema Two Quick Starti kontserdile <laughs> . ja just sellepärast ma tegin seda liigutust , et ma olin ju tol ajal evimus , nüüd ma kuulan muidugi Two Quick Starti , aga mm -hmm. siis ju mitte mm . -hmm. ja tulid kaks sellist disko tüdrukut sinna ja ma mõtlesin , mida mid, , mis need siin teevad üldse , et miks nad tulid meie kampa , minge minema , tead . ja , ja tahtsin neid põhimõtteliselt välja tõsta sealt ja , ja porisesin ja kobisesin nendega , kuulge , et minge oma kontserdile ja mine , mine veel . ja siis ja siis ma ei tea , mis see oli , aga nagu oleks saanud vasaraga vastu pea , et käis sihuke kõll sealsamal peol . ja ma , ja ma mõtlesin , et issand , kus on naine ja läksin ja saatsin ta samal õhtul koju veel ja siis hakkaski susisema vaikselt , aga ma mõtlen , meie esimesed kaks tundi või tund aega oli täiesti noh . selline , et mina ei vaatanud talle otsa , ta ei vaadanud mulle otsa , ta mõtles , et ilge tüüp on seal nurgas veel tead . ja ma oli olingi meelega ilgelt , minge ära , aitab , ma ei taha , midagi . ja siis äkki tead selline . oh , õhkasin ja ohkasin ja sai koju saadetud ja siis oligi jah , siis läks kuidagi niimoodi . kuidas sa nii. tunned , kas tänapäeval kuidagi ? Oh, väga suur protsent abielusid täna lahutatakse , minnakse lahku , et kas sa tunned , et kuidagi , et see on läinud nagu liiga kergekäeliseks või , või et , et kuidas teie ikkagi olete valinud olla ? jälle on see , et eks seal inimestest endast kuidagi kinni , inimesed erinevad , onju , aga , aga mulle on , ma ei taha küll moraali kellelegi lugeda , aga mulle on küll jäänud natuke mulje , et võib-olla käib seal asi liiga kergelt . see kuidagi , et ah äh, ei saa hakkama , lähme siis lahku ja , ja , ja tänapäeval on ju see , et ega on ju vaba abielus inimesed ja polegi abielus ja selle võrra on ju ka kergem , kergem lahku minna . vanasti see polnud ju mingisugune eriline variant üldse , et kui sa kellegagi koos elasid , siis võtsid ta naise , eks ju noh . et või , või noh , abiellusid te . et tänapäeval on see ju selline , et vaba maa , lapsed võivad olla juba , mis ega midagi , kellele see paber korda läheb , no jah aga ikkagi see kuidagi minu jaoks see on natukene selline , et olgu , mis on jah , see paberi , paberi pane koos elama , aga aga pingutama võib-olla paneb millegi nimel noh , et , et vähemalt ma ei saa siis nii kergelt , mitte et ma oleks tahtnud , aga et nii kergelt , et umbes noh , ma nüüd lähen . aga kas te panustate ka kuidagi teadlikult suhtesse , et te teete mingeid asju koos , käite reisidel maal , kuidagi koosolemine perega eh, eh, , perega üldse aega veetmine ? Ja tead , minule meeldib väga Marisega selliseid , istume teinekord , teeme kahekesi pudeli veini lahti ja meil on nagu väga hea koos olla . meil jätkub juttu kauemaks , ma küll ei saa aru täpselt , millest me räägime . selles mõttes , et noh , kui sa järgmine päev mõtled , aga mis need probleemid siis olid , milles , mida me nagu lahend , lahkasime . ei mäletagi enam , aga jõle mõnus oli , lihtsalt mulised ajad mingisugust , tead , joorupid niisama , räägid oma lugusid mis tal on , mis mul on , räägid jälle mingid , aa kuule , mul tuli see asi , ta on mu ju ainukene , mille peale ta minu puhul kuri on . ja millest ma ei saa üle ega ümber on see , et ma ei räägi talle asju , mida ma peaksin talle rääkima , ma ei tea , kas see on mingi naiste värk või ei ole , aga umbes , et noh , ma tulen koju ja siis ta umbes noh mm, . no et kas , mis juhtus tal , midagi ei juhtunud , et . Mis, mis seal midagi ei olnud , et kõik oli nagu tavaline no. . ja , ja vaata , väine terve kodus on , et ta tahaks tegelikult teada , mis toimub . ja siis umbes , et ma ei tea , tuleb jass meile külla onju ja siis , et oo kuule jass , tead , mis täna mul juhtus , mul oli see ja siis vaatad Maris kõrvalt <laughs> . ma just küsisin su käest , kas juhtus täna midagi , mul ei tulnud see enne meelde ja, ja tead ei tulegi niimoodi , noh , et kui sa pead hakkama mõtlema , et mis siis oli , aga see tuleb hoopis mingi muu asjaga seoses , no ma ei tea , Jaagup toob m no miks mul ei viinud aega , saad aru , et no, no mul ei tulnud see enne meelde no, , noh , saad aru , et vot see on asi , mis ta ütleb kogu aeg . Jõe kalda , Jõe kalda , saad aru , ta on nii kuriteenemõõnu peal , räägi mulle , räägi . ja siis lõpuks ikka räägid . ei no ikka räägin , aga , aga noh , aga , aga see , et see sinna jõudmine , see on väga vaevaline , et ta nagu noh , tema ootab nagu see , et, et , et mul tuleks kõik asjad kohe meelde ja kohe saaksin talle kõik asjad ära rääkida , noh , nii tuli no. . Nii, musi ootab nii hull koju meist , noh . noh jah no, . Ja. <laughs> ja, aga... aga kuidas , kuidas sina panustad sellesse suhtesse abielluda , kui Maris nagu nii-öelda ohverdas oma selle <laughs> karjääri , on ju . siis mis sina omakorda laual tood peale hunnikute raha ? tead , vot just seda ma tahtsingi jõuda . kui jõu. hunnikut raha on küll mul piisab . Maris ongi öelnud , et see on tema lause , et tee , mis sa teed seal tööl , vahet ei ole , peaasi , et raha tood koju , kõik muu on . Väga, väga aus , väga aus . kõik muu on ka magaks , nii et , et selles mõttes on mul , Martin , mul on vedand , mul ei ole siin midagi rääkidagi , et ei no muidugi , eks ikka ju kordab , kordame ööde või , või noh , kus , kus vähegi saada aidata , seal ju oled , et ega siis nüüd , nüüd nii ka ei ole ja teinekord ongi see , et ma, tal endal on nagu hea meel , kui ta minu lõpuks majast välja saab ja midagi tegema , noh . et mine nüüd ja tule homme tagasi ära endal nägu ennem näitu , kui saade valmis on . no saad aru , et , et noh , lõbus on ja , ja . nii äge . et , et see , et see ei käi ja sa ei tohigi käia kuidagi läbi sellise Hiina piina , tead , et küll mul on raske , ma pean lastega kodus olema , sina lähed tööle . loomulikult tead suhtled seal inimestega . kui selline asi oleks , no siis ei saaks seda teha . siis ei saaks mitte , noh siis ei tuleks sellest asjast midagi välja . see peab ikka nii olema , et , et on endal tore , on tema , tema mõtleb ja, ja , ja ta teab ju , mul on kõik plaan paigas , ta teab täpselt , meil on ühine kalender , kirjutame sisse , kus mul mingid salvestused , asjad on siis ta vaatab , ahhaa , kuule , siin ei saa , me saame siin maal ära käia või kuskil minna , et näed , et tahaks , vot käime , meil on vaja poodi minna , poistele siin osta , tead , mingeid riideid uusi . et teeme siis poepäeva , onju , et sul ei ole siin ka midagi , siis lähme käime poes , ära , selge . tema nagu kor- , noh , nagu need asjad ja mina siis tulen kossa kossa järgi <laughs> . kas võtame selle uue ettevõtluse teema ka või sul on veel mingeid ähm, ? sa oled noh , nice vibes , nüüd alustan täiesti uut sorti ettevõtlust . nii, nii , äh, räägi sellest , miks see on ja miks sa seda teed ? lauamängud oh. . aa <laughs> , ma mõtlesin , et kus , ettevõtlus kõlab nii suurelt . no aga see on . ei noh , jah , see on . kust see üldse tuli , mis selle lugu on ? kust see tuli , see tuli tegelikult vist sellest , et äh, tegelikult tuli ta kuidagi sellest , ma mõtlesin oma hiigla targa peaga välja , et me võiks teha Teeduga nagu mängu , kus me paneme sisse kõik need riigid , kus me oleme käinud , on ju , nagu sihuke nupumäng , tead . ja siis küsimused tulevad nende saadete kohta , mis me oleme seal , seal filmi või selles seriaalis teinud , on ju , et noh , et kui pole näinud , siis mängida ei saa , nii et ahhaa , on ju , aga noh , praktiliselt kõik on seal söögi alla , söögi peale , on ju , oksendamiseni nii et ja, ja siis läks mõte , et miks mitte võiks sihukest asja teha , aga selleks ei ole keeruline tundus või kuidagi , et noh , ei saanud nagu ei saanud nagu jalge ukse vahele . ja siis mõtlesin , et aga pagan , et teeks ise prooviks mingi sellise , kus on viktoriini küsimused ja kus on mm -hmm. nagu naljaasjad ja . ja , ja tegin sellise , sellise mängu valmis , noh nagu prototüübi nii-öelda . mõtlesin ise sinna küsimused ja mõtlesin ise sinna tegevusi ja siis sain aru , et see ei ole liha ja pole kala , noh , et tead selline kord küsid mingi targa küsimuse umbes ja siis järgmisel hetkel pead tooli peale minema ja kukkuma nagu kägu umbes , et noh , see ei läinud nagu üldse omavahel kokku . ja siis ma lõin need kaks asja lahku . Need nii-öelda need tegevusülesanded yeah. , neest said number üks mäng ja , ja siis need viktoriini küsimused , see on mäng number kaks . ja nüüd on ka kolmas ja tegelikult on ka neljas juba nii-öelda valmis mõeldud . See... ei , aga , aga tead . aga miks , aga miks? kus , miks ? lihtsalt endal ka huvitav , noh , et . nojah . aga seda sa teed ka siis Teeduga koos ? ei , seda ma tee. Tee. ei tee , ei tee . okei , siis kui sa ma... alguses ütlesid , et teed , siis ma olin mingi , mis asja . ei , ei seda ma ei tee , seda ma teen täiesti nii-öelda , meil on pere ettevõtmine siis , kui niipidi öelda , et . ja kuidas siis on vastutust võtta ? väga mõnus ja Või... ma mõtlen , et see on asi , mis mul paneb jälle nüüd silma särama viimasel ajal et , et , et see on selline selline , selline oma asi ja , ja tead , kui lahe on just me Marisega koos veel teeme ja ajame seda asja , et et tema on nagu , kes siis mind , mind nüüd suur- , tema on nagu Teedu rolli natukene üle võtnud . kas sa täna juba neid ülesandeid kirja , tee need ka ära , ennem ei saa midagi , kui tee see ära , siis nii , kas sa joonistasid valmis oma päkapikud sinna ? ah ei ole veel , no aga mida siis passid , tee ära seda , okei . sul okay. on ikka oma Teetu vaja , jah <laughs> ? ja noh , täpselt ja Maris on nagu selle väga mõnusalt üle võtnud selle , selle rolli , nii et meil suurepäraselt sujub kõik see tööjaotus , mina pakin ja kirjutan mängudele peale , pagan , ma oleks pidanud kaasa teil siia ühe võtma , aga noh , nii tark ma siis olen , no ja vot no, . oleks võinud võtta küll jah , mis no, sellega on , alati no, saab postiga järgi saata meile . just , aadress on olemas mm . -hmm. nii et , et , et ses suhtes aga kuidas , on see nagu , mis mingid seigad on selle valmimisel tundnud , et nagu ise füüsilist toodet teha on ikka täitsa teine valdkond sulle , see on täitsa uus asi . ja see ongi täitsa uus asi , algul ega ma ei osanud ju , kust ma nõu küsin , kelle käest , mitu mängu ma üldse teen . missugune see mäng peaks , noh , enam-vähem ma kujutasin ette , milline see mäng peaks olema , kes trükib . nagu null , mul puudus igasugune kogemus sellist asja , aga hakkasin uurima ja hakkasin kuulama maad ja siis ka , siin on ju inimesed , kes on ju ise mänge välja lahti saanud , helistasin nendele , püüdsin tasaajal argu , et , et kuidas te ikka tegite , mismoodi ja nii ja naa . ja , ja mina ei tea , noh , kas ei tahetud öelda või ega sealt eriliselt targemaks ma ei saanud . et , et see kõik oli , see oli tükk aega , et see jäi riiuli peale seisma , see mäng nii-öelda , et äh, mul oli mäng olemas , mäng oli välja mõeldud . prototüüp oli olemas , üle , ülesanded , küsimused , asjad aga ma ei osanud seda , kus , kus ma prindin seda , mis , kes teeb , kuidas tehakse . aga lõpuks sattusin ühe väga vahva tüdruku otsa , ühe Laura otsa ja, ja , ja ta tuli nagu kaasa selle , kõik selle mõtte ja asjaga ja tead noh, . kuna ta ise töötas trükikojas on ju , siis ta oskas mulle soovitada kõik asjad ja , ja tead ta , ühesõnaga väga äh, lahe inimene , kellega koos töötada . aga kellega... ta on pundis sul või ? ei , no tema on siis nii-öelda trükikoja poolt aga , just , just , aga , aga ta ei ole selline selles mõttes , et , et noh , et ah pagan , see mäng tuli välja selline , no ise tõid sellise mängu onju , vaid ta ütleb , et kuule mm, ära , ära seda nii tee , pane , tee hoopis niipidi . siis vaatad oh, , aa jaa , jumala hea mõte . selliseid koostööpartnereid on just, täiega vaja , kes niimoodi aitavad ja. . ma ei hakka siin rääkima , aga nagu hullult oleks vaja selliseid no, . et , et ma räägin , see , see on nagu see , et sul on seljatagune kaitstud , sa tunned noh ? aga kusjuures see point , mis sa nagu ütlesid , et vaata vahepeal me küsime inimeste käest , et oh, kuidas sa nagu selle tegid või kuidas sa selle ettevõtte tegid , millest . tussisööjate podcast'is äh, Arimatja räägib aga, kõik on rikkad , siis ma küsin , et kus sa rikkaks said või mingid ettevõtted , et, et mm -hmm. kõik vastab , ma ei tea , teen siit ja sealt . ma olen aru saanud , miks inimesed sulle aga ei osanud võib-olla nõu anda , kuidas täpselt mingit mm -hmm. mängu teha . Nad ei saa aru ise ka , mis nad teevad . ülipalju inimesi , mis on nii positiivne k aga nad ei tea , kuidas . ka mina võin siis asjadega hakkama saada , sest ma ei peagi aru saama . aga noh , negatiivne on nagu see , et see tähendab , et nad ei tee võib-olla asju väga struktureeritult ja süstemaatiliselt ja seda on raske scale sk ida ja kopeerida . aga noh , seda saab ajas parandada , onju . mul oli näiteks lahe on see , et noh , mängud on üks asi , ma tahan teha veel kaardid . sa oled ikka Olin nagu selles ennust, maailmas ? ennustamiskaardid . ei , mitte <laughs> . Vä? ei , lihtsalt , kuule , aga see pole üldse halb . mine , metsas kirjuta mingi totaalseid , mingisuguseid buflioosid . kuule , sul on kogemust <laughs> Eesti nagu maastikult ja avalikust <laughs> ja. elust ja elulugudest , no kas sa ja. mõtled siuksed tänava kaardid , sa oled vähe elanud . noh , mul oli küll algul , et kes kaardimängu nimi oli , et kes lasi bussu ja et, et siis noh , et kas õpetaja või, või ema või keegi , no ühesõnaga see selleks . aga ei , ei noh , see on sihuke nagu must not so selline mäng , aga , aga mis , mis on mul pooleli Nii. ja mille üle ma olen ise väga happy . olen see , et eh, eks nad varsti ma, ma, ma arvasin , et see on kordades kergem , kui ma aru sain . ma joonistan pusled , ise joonistan pusled valmis A3 suuruses ja trükikoda siis pressib need nagu noh , nendeks kribu , kribu krabunaks on ju ja, ja paneb karpi . ehk et ükski pusle pole teisega täpselt sarnane . ehk et kõik pildid , mis ma joonistan oma käega , kõik on erinevad . ah sa ise täitsa maalid joonistad ? jaa , mitte ja nagu, ei, ja. ju, ei trükita midagi , vaid ma kõik teen ise valmis ja teine asi , mis on seal lahe ühegi karbi peal ei ole seda pilti , mis purset sa hakkad kokku panema . Oh, ja mis pidi , kas ma joonistasin sedapidi pildi või sedapidi pildi <laughs> ? <What>? Ja, <laughs> ja, ja teine asi , mis on veel , on see , et ma ei tee see värvidega . Tahan ma teen must , ma valmistan ainult jämeda vildikega oh, . sa teed , see oli nii raske . just ju. , just <laughs> . sest et tead , kui hea on , siis saad noh maadelda , no ääred saad kokku on ju ja siis hakkad , tead nii , nii . issand küll . aga mis seal on , anna meile vihje . päkapikud on piltide peal see oli küll väiksem pettumus praegu , päkapikud , ma ootasin , noh , ma ei , ma ei tea , mida ma ootasin just... , kosmos , ma ei tea . ei , ei , ei , ma ei oska midagi muud joonistada , ma ei oska isegi kosmos joonistada , päkapikud on ainuke , keda ma oskan ma... joonistada . aga kas sul mingit sihukest teemat ei olnud , kui sa alustasid nende lauamängudega selle kõigega , et ah , kus mina nüüd tele-show mees siin saatejuht hakkan nüüd mingit lauamängu tegema , mingit siuk- , no ma ei tule lauamängu... . ei , just oli vastupidi , selline ma ütlen , et me , see kõik on ku me, me , me tahame selle asjaga teha , miks , miks , miks ei ole kuskil poes neid mänge saada , inimesed on küsinud , mis sa poodi ei pane , et noh , pane kuhugi raamatupoodi või , või tavalisse poodi või . ma ei taha , ma ei tee seda asja sellepärast , et teenida mingisugust pikka rubla tead taga ajada , raha mägesid koju kokku kühveldada , minu mõte on see , et see , see on hästi personaalne , see mäng see ongi Jõekalde lauamäng number üks või Jõekalde lauamäng number kaks . ma ise pakin , saadan inimesele , ise kirjutan sinna peale , mõni tahab wow. , ma olen paljudele kirjutanud kile peale , tead , et ettevaatust , see kile pole söödav . või , või noh , mingid sellised oh. lollusi , noh et kui kile ära võtate , siis on seda pärast väga raske uuesti peale saada , et arvestage sellega . noh , saad aru , siukseid asju , kui mäng on korduvkasutatav , teda saab mitu korda mängida , et et ja, ja , ja saad aru , see on nagu personaalne lähenemine , inimene tellib , maksab hulka raha selle mängu eest ja , ja ma ei taha seda , et see on anonüümne kuskil hunnik on , tead mänge ja lihtsalt võtad ühe suvalise mängu sealt ja lähed koju hakkad mängima . ma ise , ma ütlen , ma ise oma väikeste roosade näppudega pakin seda kummikindlat käes , et ei saaks paberi neid lõikeid sisse oh God, ja saad aru kõik van. asjad . kõik teen ise , ise valmis ja , ja siis tadaa , vot et mulle nagu meeldib see asi , et ta on nagu hästi personaalne , ta ongi minu , minu mäng , minu kätega tehtud . minu , ma ei tea , näpupöidla jälgivõitja sealt pealt leida ja ongi noh , saad aru , et , et see on nagu see , miks , miks ma seda niimoodi teen ja see paneb mul silma särama ja see ja , ja näiteks ma, kui mängud , see number üks mäng trükiti valmis . mäng sai valmis minu arust , kui ma ei eksi mm, kui ma ei eksi , augusti lõpus mm . -hmm. ja ma ju hakkasin seda müüma alles oktoobris , või vabandust , novembris . sest et ennem ei tulnud seda tunnet peale no, . no ei tulnud tunnet peale , et peaks nüüd , mul oli te terve tead , saun oli mänge täis , pappkastides , ruumi polnud saunas käia no, . palju neid alguses mänge siis esimese otsiga tellisid ? tuhat tükki , aga tuhat tükki on neli euro alust sellist . noh , tuhat on ikka korralik yeah. number ka et mm -hmm. äh, neli suurt euroalust ja tegelikult noh , nii , aga paiguta siis kuhugi sauna , tead noh . aga oli äge tunne ka neid nagu näha , ette saada . oli , oli aga... , oli, oli muidugi , mulle eriti meeldis siis tead käia , kingid kellele <laughs> , palun selline , näed ise tegin , tead selline mõnus , aga tunnet ei olnud , et , et müüki panna . ja , ja , ja ei olnudki ja siis me ei teinudki seda , mõtlesime , et noh , ükskord see tunne peale tuleb ja siis leidsin jällegi mul on , ma ütlen , et mul on elus nii roppu moodi vedanud nende inimestega , kellega ma olen kokku sattunud . sattusin kokku nüüd sellise inimesega , kes jagab seda arvuti poolt . ehk et kes teeb seda Kodulehede. kodulehte või seda poodi nagu nii-öelda oskab seda üles panna , sest ma ei tea ju sellest mitte midagi , noh . sattusin sellise inimesega kokku , kes on väga lahe , väga lahe inimene , üks Aigar , kes , kes no teebki selliseid , see ongi tema töö , aga jällegi ta ta aitab nii palju oma mõttega kaasa , et ma , ma mõtlesin , et teeme sihukese , teeme sellise siis te ütles, ja siis ta ütles . jaa , aga tegelikult peaks olema veel see ja see ja see peaks seal peal olema ja siis väga hea , siis ma kirjutasin talle , mida ta, ta tahtis , on ju , et mis seal peal võiks olla . ja nii saigi selle ja nüüd mu enda õetütar , kes elab praegu Pariisis , see siis tegeles kujundusega , nii et meil oli sihuke pool pereettevõte , pool sõprade ettevõte ja , ja see kõik ühel hetkel kuidagi jooksis kokku me saime selle poe valmis , nüüd tuli tunne ka peale , sihuke paneme siis selle müüki , teeme ära , siis tuli see Instagrami värk siia takkotsa . kõik tuli korraga ja vola , nüüd on see olemas ja siis alles tundsid , et vaat nüüd on hästi , nüüd on hea ja see meeldib mulle , see paneb mul silma särama . ja , ja, ja , ja mõtlen terve pere , Mari ja kõik on ju seal tead , kas sa täna juba päkapikka joonistasid , ei ole veel , no hakka joonistama , mis sa passid siin niisama . tead , see kõik käib nagu ja see ongi ja , ja mulle see meeldib mulle see väga meeldib , ma olen nagunii rahul , ma olen nii õnnelik just sellepärast , et ma saan teha midagi sellist , mis mulle päriselt meeldib , mis on uus minu jaoks , mis on vahva ja mis on hästi personaalne ja isiklik , et , et need inimesed , kes selle mängu saavad . Need , need saavad tükikese mind kaasa , nii et , et ma tõesti , ma ütlen , ma naudin praegu seda tööd , mis ma teen . kas sa tunned , et nüüd noh , kogu sinu see selle Instagrami edu , Instagram. <laughs> et sa hakkad võib-olla üldse , ongi siis televisioonist kolimagi ka Instagram ja nüüd see lauamängud ja võib-olla nagu vahetubki täiesti karjäär või kuidas sa tunned ka, ennast täna ? praegu ma kahtlen selles , ma , ma ikkagi , teie olete need , kes teevad sellist , sellist asja ja see no . meil ei ole Instagramis nii palju jälgeid kui sul . ei , no noh, noh, jaa noh. , ärge seda nüüd . <laughs> ei no need on faktid <laughs> . <laughs> ei , ei , asi on selles , et teie ikkagi te, , see on nagu teie rida , see on teie , teie rida , mida ajada ja . see , et hääletati Kroonikas mind selleks mingiks suunamudijaks see oligi tead , algul oli naljakas , on ju , endale , et ei, ei , et näed , oo ja, ja, ja ma kujutan ette , mismoodi see asi ju käis . Nad ju kõigepealt kroonikatoimetuses mõtlesid välja need inimesed , keda mm -hmm. siis võiks panna sinna noh, . küllaltki subjektiivne . absoluutselt mm -hmm. ja siis noh , kõik nimed said kirja , siis keegi ütles , et kuule Jõe ta tegi ka ju selle Instagrami . paneme , see on jumal naljakas , et noh , et Jõe kaldal võiks olla Instagramis . ja ma ka kodus naersin , nägin , et Maris nägi seda kõigepealt ütles . kuule , tule vaata , et sul nimi on siia pandud kuhu kohta , okei okay, suunamudija , hea küll . ja siis itsitasin seal omaette , väga pööraselt naljakas . aga lõpuks siis , kui sinna kolme hulka hääletati , siis sain aru , et äh, asi hakkab naljalt kaugele minema , et on ju tegelikult . asi on tõsine risk . inimesed , kes ju teevad päriselt seda , see on nende töö , nagu no, no, teilgi , te teete ju ka seda no, , ega te teete seda lõbu pärast , aga , aga see on ju . ei , see on ikka . Ju, no just , just ja ja siis tuleb äkki niisugune suvaline tont , kes pole kunagi , ma ei oska , ma ei oska siiani neid ise neid asju üleski panna sinna internetti , noh . saad aru , ma ei saa ju mitte milleski aru , mis , mismoodi see asi käib , aga , aga ma ütlen , alguses vaatasin , ainult sealt tulid napis rõivas neiud tulid , kes tegid erinevaid ehitustöid . ma ei tea , miks mulle neid hakkas , aga kuna neid oli väga ilus vaadata , siis ma hakkasin neid vaatama ja muud ei olnudki , ainult bikiinides neiud tagusid naelu seina väga mõnus , no on sihuke asi , noh . ei nagu Instagram on jaa nii , et kui sa , Instagramiga on selles mõttes nagu perses , et kui sa ühe korra ilusat tüdrukut vaatad ja. seal , siis nüüdsest on siin Instagram ainult paljad naised . just , ja mul ongi , et mul ongi ilusad bikiinides tüdrukud , löövad naelu seina ja kassi videod . saad aru , kõik , muud mitte midagi sealt ei tule . ma kassi videosid võin vaadata , ma ei , mul ei , ma ei ole üldse suur kassisõber . mul on allergia loomade vastu , kassi vastu eriti , maevast nagu ma neid näen aga kassi videosid mulle meeldis vaadata , nad on , ei , nad on nii oinad , need . Need kassid ah! , nad kukuvad ja lõhuvad ja laamendavad . ja , ja seda, mul , mul tulevad siuksed videod sisse . kassid on mega armsad , ma endale kassi ei taha , ma ka kodulooma üldse ei taha , aga ma just kassid on hullult armsad , ma pole elu sees mõelnud , et nad on oinad . ei no nad on ikka puhta kummi peal ka vaikselt . no ühesõnaga sõltub , mis videosid seal tuleb . nii , aga siis olid seal top kolmes . aa jutt just . ja tead , miks ma arvan , miks lõpuks osad inimesed hääletasid top kolmest just Jõekaldalt sellepärast , et vot panemegi Jõekalda , ongi naljakas , päris et... . ma oleks ka hääletanud , aga kes , kes teised kaks olid , mäletad või ? minu meelest oli Lauren Villmann ja kas ei olnud see , see Vaakin või mitte see Vaakin ei olnud , vaid oli see sõber , mis tal . Robin Valting jah . Minust ma teha. oleks kindlalt sinu hääled . tead millest või, või , või ma võin eksida . ära nüüd hullu aja , vaid no, milles oli asi , sest et teised inimesed , ma arvan , suur osa inimestest . ei olnud kunagi näinud minu ühtegi mingisugust postitust , mitte iialgi , nendel puudub isegi Instagram , aga või , või Youtube puudub , mis iganes erinevas vanuseastmes kuuskümmend pluss inimesed või seitsekümmend pluss inimesed . Aga, aga nad hääletasid sellepärast , et ainukene tuttav nimi , mis vastu vaatas . oota , aga nüüd , ma... aga kas , kas ei ole niimoodi , et see hääletus kuidagi jõuab ikkagi rohkem nende inimesteni , kes on nagu seal Instagrami maailmaga rohkem . ei , ei kroonika ju . see on kroonika esilehel kuskil . Aga, aga nagu kas , kas need vanainimesed loevad kroonikat ? paberi peal , aga paberi peal sa ei saa hääletada ju . ei noh , sa hääletada saad ju ikka , ei netis pead hääletama . aga ma mõtlen, mõtlen , et äkki need vanad inimesed ei oska seal netis hääletada . ei no ega need nii vanad need inimesed . Ma, nagu... noh, ma arvan , et noored hääletasid sinu poolt , sest nagu . ei , ei , ei , ma arvan igasuguse... , see oli puhas protesti hääl , see oleks nagu kõlv- , Kõlvart oleks presidendiks saanud no, . kui, kui, kui see... juba sina ja mina oleks- ka... hääletan Jõekalda poolt . nagu ma lihtsalt magasin . ärge , jumal . ei päriselt , lihtsalt , aga, aga tead , miks või ? sellepärast , et sa oled lihtsalt Eesti rahva nagu lemmikmeelelahutaja . ja , aga lihtsalt ei, nagu... tohi, ei tohi teiste marjamaale trügida . valen põllu seda... oled jah, ei ja ei tohi . minu meelest on see just nii äge nagu sellepärast , et lihtsalt , et see näitab jälle ära seda , mis on võimalik no . võimalik Ongi. on lihtsalt , et Jõekalda üks hetk otsustas , et ta fucking läheb Instagrami ja järgmine hetk ta on aasta suunamudija . mida perse konkurents rikastab oh, . No. absoluutselt , et nagu , mis on võimalik ja ongi veel sinu nagu see , et no , et nüüd ettevõtluses see paneb mm -hmm. sinu silma särama ja et nagu see kõik on nii kihvt ja nii äge ja nii inspireeriv ja nagu see näitab teed ja see Tänna, on äge aga... . suur tänu sulle . no tundub , et sa mudid seda suunda siin <laughs> ikka korralikult noh . tõesti , päriselt eee... , Aastan nagu , võib-olla mitte Instagrami suunamudija , aga üleüldiselt elusuunamudija oh, . ma oh, tänan , issand , nii hästi pole keegi enam mulle öelnud , oi jummal . elusuunamudja laus aga , aga tead , tegelikult on see , et ma proovin teha asja , mis mulle endale meeldib ja, ja , ja kui see , kui see kellelegi korda läheb , no siis on tore , loomulikult , mis noh , see tõstab kõrvust . aga , aga no ma ütlen ausalt , et nii nagu kunagi Kimi Räikonen ütles , et ma teen seda või noh , ta sõidab vormelit sellepärast , et noh , see on rohkem nagu hobi talle , et ega ma ei pea seda tööks tegema , siis mul on samamoodi minu , minu poolt räägib see , et ma ei pea seda otseselt tegema , sest noh , kui ma seda ei tee , siis ei juhtu midagi . ja siis sa lihtsalt teed sihukest sodi . et sul ei ole nagu seda pinget seal taga vaata , et sa pead . ei , tegelikult ma ei ole nõus sellega , ei ma , on erinevaid teeseid lihtsalt , sest ikkagi nagu väga palju ettevõtluses inimesed , kes saavutavad edu , saavutavad ikka just niimoodi , et nad suruvad hambad ristis läbi . ja siis nad peavad , ja siis neil on ellujäämine , firma ellujäämine , palk töötajate palgad on kohe kõik maksmata , et seda on ka ikka hästi palju , et , et , et see lihtsalt , see on mingi erinev dünaamika erinev mm , -hmm. et sa , et on mingid asjad , mida sa saadki niimoodi , et mis juhtuvad ka ainult siis , kui sa teed seda südamest kergusega , siis kui sa tahad . no igal juhul mis... ma vabandasin kõikide nende eeskõne , me seal nägime , et palun andke andeks , ma ei teinud seda meelega ja , ja, ja , ja kõik olid väga toetavad , kusjuures päriselt ka . kõik andsid andeks . ära muretse , kõik on hästi ja tõesti ja Eina teine asi , mis et... oli muidugi magepull ja aga mis kukkus niimoodi välja et mullid , vaata vana inimene ka juba , näeksin närvi lava peal ja ei tulnud meelde enam selle , see Vaakni nimi , tahtsin see Vaakni pool kord vaatama , otsa tallaga nimi meelde ei tule . vaju maa alla , kui piinlik see . ja pärast kõik tulevad , ai no tegid ära , oh ei tulnud nimi meelde , ei no päriselt ei tulnud ja, , jaa , jaa , jaa ja, , muidugi . A the other , nagu . ja , ja , no ja tõesti ei tulnud ja ka see Vaackenile kirjutas . see , mille see tele vaatas , et ta oli nüüd projektor näol , see Kristjaniga oli see nüüd . ja , ja lõi täiesti kupli kinni . saad aru , mida need tunnevad inimesed sul seal saates . piinlik lugu oli , piinlik mm -hmm. lugu mm -hmm. . aa ah, , et Andrei andis andeks sulle . Tähemata, ta vähemalt ütles , et okei , okei . kui kaua sa tunned , et sa näed veel ennast teleekraanidel möllamas e ? vot , see on tore küsimus , see on hea küsimus . et ja võiks muidugi öelda , et oh , kaua vaataja tahab näha ja . no ja , aga . No aga... mis su sisetunne ütleb ? tead , mu sisetunne ütleb seda , et kõik on kinni sellest , kui tead , ma ei tea , on vastus . ma , ja ma ei tea seda sellepärast , et kaua mul lastakse midagi teha . no ma ei tea , niikaua kui Teet on elus näiteks ja on nagu mingi let's go . jaa , seda küll , seda küll , et eks meil ongi Teeduga ka see , et mida vaatame ka teinekord üksteisele otsa , et mida me edasi teeme et nii palju on juba tehtud , onju . ja, ja , ja ei taha ennast väga kordama hakata ja , ja mis see . aga reisimas või... viitsite veel , viitsite veel käia , ma saan aru , te nüüd lähete ka ju jälle tegema lämme, kaks kanget onju , et kuidas teil see , kas sa nagu noh , et ma saan aru , et see on nagu äge , aga kas see on, on nagu noh , midagi , mis tahate veel minna veel rändama ja veel teha neid saateid või ? See, see on, selline, see nagu, on ka no... nagu selline , sellepärast et noh , me oleme ju teinud , nüüd on kümnes reis tuleb ja , ja ma ei tea , mitu , kolmteist või neliteist või viisteist aastat on see aj ehk et ei ole enam nii krapsakas ja nii särasilmne , kui olime seal esimesel reisil . ja kõige halvem on see , kui noh , vaata , hea on see , et meil see Villem , kes on režissöör tema on löönud need asjad nii vahtu , need saated , et seda , et me oleme vahepeal vanemaks jäänud , seda polegi näha . see on nagu muusikavideo , ta sihuke vilgub ja sähvib ja tead , inimene ja ei , ei , nojah , inimene ei jõua vaadata , et aah, kaks viiekümne aastast meest ukerdavad kuskil ringi . no just , mm -hmm. aga see on tänu sellele , aga see on selles mõttes natuke valus ja natukene me petame ju iseennast sellega , sest et tegelikult oleme me viiskümmend pluss tegelikult me enam ei jaksa nii väga kõrgele hüpata , kui vanasti hüppasime . ja kui Villem ühel hetkel meie eest selle katva sirmi ära võtaks , siis seal taga võib-olla oleks väga kole vaatepilt , nii et , et no vot ei tea , millal , millal me . aga äkki , aga äkki teie saaded lähevadki natuke võib-olla nagu lihtsalt vahetult natuke stiile , et nad ongi natuke võib võib aeglasemad võib-olla ja rahvas tuleb nagu teiega kaasa sellesse nagu , no ma ei taha okei okay. , aga nagu noh , natuke nagu seeniorite reisid . no just just nimelt ongi . Nagu just , no. no, aga, no, aga no, mis no. muud ongi , ongi täpselt ju selline , sest me oleme ju nagu see oh ja ah matkal . mina ju ainult ägisenen , et aa jälle peab sinna minema . et Teet on siiamaani olnud ju see , kellel on selline entusiasm ja oh, lähme jah. ja teeme . ühel hetkel , kui tal tuleb seesama peale kui mul , vot siis on kööga , siis me enam ei saa reisisaateid teha , sest siis on lihtsalt . mõlemal on sellise ärme lähe kuhugi noh täpselt aga niikaua kui ta ütleb nee, , et ronime kuhugi otsa ja lähme ja teeme , et no nii kaua . aga see hoiab ka kindlasti ka sinu nagu vaimu . Seda, ja, seda küll jah , seda küll . no sa oled ikkagi noor mees ka veel , mis , mis vana . vanane inimene , nii kui ta ütles , Sulev Nõmmik , vanane inimene siis , kui või ei sula suus enam ära , nii et . no mul, mul... siis on nagu mingi muu probleem , mitte ainult vanus . aga mille üle üldse sa nagu kõige uhkem oled oma , selles mõttes , et sinu elutöö ei ole veel läbi kindlasti , aga sa saad väga paljult juba nagu üle Olik, õla , üle õla . mul oleks väga hea meel , kui mu elutöö oleks läbi , päriselt ka , ma tunnen . millal sa oled ma... siis kõige uhkem praegusest , mis sa teinud oled ja korda saatnud Eestis ? no mis ma oskan öelda . või mis paneb sul endal nii-öelda silma särama , kui sa mõtled , et tead, jumal tänatud , ma tegin seda . tead , mis mul on hea meel , mul on hea meel selle üle . et teinekord , kui ma kõnnin kuskil tänaval , tuleb keegi , võtab nööbist kinni ja ütleb , näed , tegite hea saate mul on selle üle hea meel ja see ei, võib-olla see kõl, kõlab võltsilt või pateetiliselt kuidagi , et oh issand , teeb suuri sõnu , aga tegelikult ei ole , tegelikult on see päriselt hea tunne , kui sa saad aru , et sa oled miskit teinud , mis kellelgi on see korda läinud . ja , ja see , mida me selle ekraani peal ajame , noh , ütleme , et me oleme alati ka kõikidele oma külalistele öelnud , keda me oleme sinna saatesse kuskile kutsunud , meil on , me teeme Teeduga kergemat või meelelahutust selle meelelahutuse kergem vorm on meil , me ei tee ajakirjandust , me ei , me ei , me ei oska selliseid asju teha , me teeme meelelahutust . nii hästi või halvasti , kui me seda teeme . ja kui see mõnele inimesele meeldib ja kui ta istub üksi kodus ja tunneb , et ah küll on kehv väljas sajab pussnuge ja paneb peale ja viitsib vaadata kümnendat korda , mida korratakse kaks kanget kuskil Indias , siis , siis <laughs> , siis järelikult on midagi . Läinud täppi ja midagi me oleme suutnud ikkagi niimoodi teha , et , et on , sobib ja selle üle on hea meel , selle üle on tõesti hea meel . sest et eestlased , kes väga sellised jutukad ei ole ju , kui need juba tulevad ja ütlevad , kuule poiss , ägedalt , paned pange edasi . hea meel et see on . et see positiivne mõju , mis sa jätad inimeste südame- . ja, ja , ja jällegi saatekülalised on minuga ju seda teinud , sest et ükskord keegi küsis , et , et mi, mi, mille üle sa kõige rohkem rõõmu tunned , ma tunnen meeletult rõõmu selle üle . Nende inimeste üle , kellega ma olen kokku saanud , nende sadade saadete jooksul , mis ma olen teinud mm -hmm. . vaat see on äge , see on , sest ma ei oleks muidu nendega mitte kunagi kohtunud noh , istuksid ja lihtsalt ei aegnud ja. ja nagu , mis päev täna on , esmaspäeva õhtul lihtsalt istuksin Risto Jõe kallal ja. , aga ei aegnud lihtsalt maailma asjadest juttu onju . et aga see on , see on vägev ja see on , vot see on nagu selline pagas või tead , selline asi , mida ei vahetaks , vahetaks mm -hmm. millegi vastu kunagi ära mm . -mm. Et, et see on kihvt ja , aga noh ja , ja kui sellest kellelgi veel kasu on , siis kuulge , mis , milles küsimus . Mm -hmm. ja, ja, ja et see ei , ma mõtlen lihtsalt , et see , et see siuke ongi , siuke meelelahutaja nagu siiras töö , et inimestele tuua ikkagi , sest ongi nagu rõõm ja. ja seda naeru nagu, , mis saaks olla nagu , nagu parem lihtsalt ja. sellest , et nagu mina ausalt öeldes see, see naer nii , niimoodi tervendab ja naermine ja kõik see ja noh , ja ma räägin , noh , ma ei oma telekat ja midagi nagu no, siis , mis ma ei ole , aga alati , mis ma nagu järgi vaatan , on lihtsalt Jõekalda ja Margna reisisaated nagu . ja vahepeal , kui ma käin onu juures vaatama , maal onju , noh siis korduse pealt , siis paned ju selle vaata no? , sest sa tead , et noh , sa ei saa selle kohta mööda panna . ei , ma arvan tänan . ei tule nagu midagi , noh , sa tead , et sa saad positiivset ja saad ka teada ikkagist nagu reisimise ja, ja kohtade kohta ka nagu , et see ikkagist avardab ka , et seal ei ei on jah ja äh, , et me , Teet on algusest alates ajanud seda , et natukene ikka peab noh , midagi . mingid killud kuskil . ja , ja harjuvad asja sees olema , aga , aga tänan , et sa nii positiivselt ütled selle kohta . Te... mina ei saanud seda , mu ema on vist omavahel kokku leppinud . aga noh , me kõik okay. yeah, ei peagi pundis olema , see on okei . see on fine , see on fine , ma võingi olla nagu see , kes ma olen vist teises , teises paadis ja. . jah , issand , nii tore , üliäge saade on olnud . kas sa soovid veel mingid , mõne olulise mõtte jätta endast praegu maha siin meie kuulajatele , meie jälgijaskonnale , eesti rahvale ? mingitest olulistest mõtetest , mis aitavad sul elu paremini elada või rohkem rõõmus olla iga päev või ? mina ei tea , ainukene , vaata ikkagi kipuvad ju , mida vanemaks inimene saab , seda rohkem kipub õpetama , onju . aga sellist kogemust on ka . nojah . on . aga , aga ma tahaks ainult seda öelda inimestele , et ärge olge kurjad ja käituge inimestega , arvestage nendega ja käituge nii hästi , kui oskate , sest et see ei võta teilt tüki küljest ära küll , aga võib see muuta selle teise inimese elu kasvõi näiteks et kurjust ja kõike sihukest jama on meil nii palju ümber ja kui me üksteisega ka ei saa normaalselt ja inimese moodi suhelda , siis ei ole tore . et tahaks just seda , et oleks selline . et ei , et ei peaks seda olema , et teed teleka lahti ja sealt tulebki jälle üks kuri küsimus ajab teist taga ja kurjad inimesed küsivad kurjade asjade kohta . tahaks , et oleks tahaks , et oleks hästi ja et inimesed teeksid teineteisele seda , mida nad noh, tahaksid nendel endal tehakse ja, ja , ja siis ma arvan , on meil kõigil palju parem elada . väga head meeldetuletusi ja väga-väga <laughs> ilus , ilus lõpp siia sellesse saatesse . aitäh teile ! ülitänulik selle võimaluse eest istuda täna siin ikkagi just ikkagist aasta suuna . suuna muidugi <laughs> . unustame ära kõik selle . kui teidu, me millegi siit kaasa võtame nagu... , siis Kristjan Jõekal ta on aasta suuna . palun võtke sees , see mõte et kaasa . tänulik just selle aja eest , et sa , et sa oled nõus võtma seda Aitäh. aega ja tulema jagama enda , enda elu ja seik- . aga ma ei kahetse mitte grammigi , mul on hea meel , et te kutsusite mind , päriselt ka . me oleme ikka aasta tookord võtnud ka seda , et <laughs> . väga see, see äge , tänan . see on läinud aega . ma ei tea , Kristjan , kas sa üldse raamatuid loed või pigem ? loen , mul on Woodie All- , oo . no ma tead , ma loen selliseid . ilukirjandust või ? ei just , ilukirjandus mulle enam ei meeldi , ma lugesin kunagi üle ennast ilukirjandusest edaspidi , elulood . elulood , väga põnevad , väga põnevad . ja nüüd siis sa saad ühe raamatu endale kaasa valida siit . oota , kas ma võin küsida enne Kiiruga , mis su lemmik elulugu on olnud , on mõni , mis tuleb ette ? oi , oi , kui palju neid on olnud , kelle kohta ma olen teada saanud jõmm , jõmm , no kuule . no vist ei oleks pidanud küsima nüüd kümme . tead , ma ei , tead , ma ei hakkagi ütlema . no ütle et... üks , mis sul hinges kohe tuleb , mõni elulugu , mis puudutas sind , mõni raamat , eluloraamat , mis puudutas teie hinge härra Kristina Jägalda . Te olete otse-eetris <laughs> , uudiste ülekanne <laughs> . otse praegu siin eetris eesti rahvale . ma ütlen siis nii , mulle meeldivad äh, rohkem veel kui väljamaa inimesed , mulle meeldivad Eesti elulood , ehk olum, et , et ma pean silmas , noh . No, ma ei tea järjest , no Jaanus Nõgistod , Tõnis Mägi , keda ma olen lugenud , keda , keda ma nagu tean eemalt oled näinud ja vaadanud tead , aga siis tuleb välja , sellise põneva eluloo , kas selliseid asju tehti . Need on nagu noh , need on see , mis teeb , et näed , miks ma loen neid , on see , et kunagi ma ju täiesti eirasin seda ja ma ei teadnud ju üldse , mis toimub Eesti elus või kuskil mujal maailmas . lihtsalt mina ja maailm . ja , ja lõpuks ma olen tänu , ma ei tea , millele olen jõudnud nii kaugele . et ma olen hakanud aru saama , et ka enne meid on olnud elu ja tuleb välja , et ka enne meid on tehtud nalja ja enne meid on inimesed pannud sihukest pidu , et vähe pole . ja enne meid on olnud veel sada miljon muud asja . inimesed on surnud ja sündinud ja kõik see on toimunud . ja , ja kui selle kohta uurida vaat siis see avaldab seda silmaringi , et ei ole ainult see , et mina täna ja homme on ju tulevik kauge ees , vaid minevik ka . minevik on sama tähtis kui tulevik . ilus nüüd , kuna noh , Kristjan on ikkagi sisenenud , vaatasin ka nüüd ikkagi ärimaailma ja tal kindlasti läheb siin nüüd uusi te teadmisi ja. vaja , kuidas esimene raamat siis , mille vahel sa saad valida , on siis Järeleandmatu heast suurepäraseks ja sealt edasi peatamatuks . number üks valik , osa jõudas onju <laughs> . siis on Hall El- , El Elrodi Imede hommik see mitte nii ilmne saladus garanteerib su elumuutuse enne kella kaheksat hommikul . selge <laughs> . üli kahtlev nägu . ja siis on viis tärni , suhtlemissaladused , mis muudavad sind heast võrratuks . nii , millise valiku teeb täna härra Kristjan Jõekalda ? aga ma küsin nüüd sedapidi , panen teid sellesse olukorda . Te nüüd olete kuulnud , me oleme siin vestelnud mõni aeg , millist raamatut oleks mul vaja lugeda , et ma paremaks inimeseks saaksin . jah , või ma tahtsin välistada <laughs> selle . järeleandmatu . ma arvan , sest sa oled selles kohas elus , sa oled suhtleja nii või naa suurepärane ja, ja, ja. Teemad, muidugi, ei, . Need hommikuteemad muidugi , mulle ei vaibi , et selleks sinu värk praegu mm , -hmm. aga nüüd sa oled vot selles kohas , kus sa rääkisid , ainult sina pead võtma vastutust ja sina vastutad <laughs> . ma tänan . Ma no Maris ka ikkagi vastutab natukene , nagu ma aru sain , ta vastutab ma, ma, suuresti . ma arvan , et Maris saab ka lugeda seda , seda ja, raamatut . ma arvan , et , et me jagame seda mõlemad ja saame mõlemad veel suurepärasemaks , kui me oleme . jah , nii et kui sina tahad ka minna shop pama siis raamatuid , siis äh, miljon.ee siis, äh, siis äh, sooduskoodiga täitsa pekis , saad endale väga hea hinna , nii et Kristjan . mis see oli , ütle palun uuesti . miljon.ee . raamatupood ? jah üliäge , üli palju ägedaid enesearenguraamatuid ja , ja nii kihvtid ettevõtjad , omanikud , kes seda asja veavad , et nad ka teevad seda missiooniga , et tuua nagu Aa, just enesearenguraamatuid eestlastele . kusjuures ma arvan , et Marisel on päris mitu nende toodud raamatu töökapi peal sest mm -hmm. <laughs> enest, , sest tema muudkui areneb enes- . Shout out Maris ja Ken , aga Maris , palun lihtsalt nii et väga hea , siis ma ütlen talle ka selle asja edasi . ja täitsa põhiskoodiga . väga Kasutage lahe . tänan teid , kallid sõbrad . ja kus Kristjan , Instagrami ma saan aru , tulge see ikkagist , teed sisu sinna , jätkuvad sisulooja sinna . ja , püüan , annan endast parimatükk aega , pole midagi teinud . Kristjan Jõekalda jälgida Instagramis , kus saab siis shopata sinu lauamängu ? jõekalda.ee joekalda . vahi , isegi tehnoloogia on arenenud . mis tehisintellekt me siin räägime , see on lebo , õ tähesõnaga panurli või , mida vahi . täpselt nii . vot see on tulevik . ma räägin . kui jõekalda teeb äri , siis on ikka nagu , on kui tunda . jõekalda.ee . aitäh . aitäh . täitsa pekis saated tõid teieni Katrin Hinrikus , Egert Karu , Mihkel Vetemaa , Martin Haljaste , Pippi Õun , Treisi Sarapuu ja Mailis Sats . aitäh teile .